Hallelujah. Sunparnak liang upat thangṭhatnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzan hi a zan zeizatnak dah si? Zan kua eh? Zan hra, wow. Zan hra tiangin lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thazan hi hleikhatnak si lai, chun hi hleihnihnak si lai, cun zan khi hleithumnak si lai, cun zarhpini kan rian cu hleili. Ah, WACC nan tei deuh lo. Nikum WACC cu voi 16 bak chuncawnnak mino ca rel chih loin bupi voi 16 bak zarhhnih chungah caan kan nei khawh i hlawknak nganpi kan hmu an hmuh timi ka hmuh i cun nanmah zong atu zan khat hnu zan khat Bawipa nih lam a kan hruai i hlawknak thlarau lei ah nun thlennak thazaang thar Bawipa nih an in pekmi ka van hmuh tikah kan lawmhpi taktak a si. Tuzan zong khuaruahhar Pathian na nunnak ah a thar in rian ṭuan ṭhan lai timi zumhnak ruahchannak ka nei. Tuzan cu zeitin in dah Bawipa kan Pathian a lung kan ton khawhnak ding ca i kanmah lei kap in khan kan tuah haumi kha tlawmpal ka van langhter lai i Bible chungin cawn awk tlakmi pakhat pa nun in kan cawn ṭi hna lai. Zahan i kan cawnpiakmi le kan relpiakmi chungah khin Pathian nih thluachuah a kan pek, a kan ser, a kan khamh, a kan umpi, a kan huhphenh. Cun nupi pasal a kan pek, fa a kan pek, umnak inn a kan pek. A lamkip in kan halmi lawng si loin kan hal lo tiang in kan herhmi vialte Bawipa nih thluachuah a kan pek timi zahan ah tlawmpal ka vun langhter i cun atu i kan co ciami thluachuahnak in a let tampi in Pathian in pek awk thluachuahnak a nei an tinpiak ciami na ruah bal lomi na hmuh bal lomi na co rih lomi thluachuah tam tak Bawipa nih na hmailei caah pek dingin an chiahpiak timi zong a bia thawng in khan kan hmuh. Pathian nih thluachuah a kan pek tikah phunkhat lawng si lo a lamkip in a kan pek. Taksa ca thluachuah zong a tel. Umnak inn chawva hmuh khawhnak ti bantuk ngandamnak ti bantuk maw cun lunglawmhnak, daihnak, dawtnak, lungsaunak, toidor nun, zumhawktlak sinak, mah le mah tei khawhnak zong cu Pathian pekmi thluachuah ai tel. Cun thlarau lei caah zungzal nunnak a kan pek, thlarau laksawng a kan pek. Cun amah Pathian hngalh chinchinmi fimnak a kan pek, caan hmanzia thiamnak fimnak, chawva hmanzia thiamnak fimnak, nu le va i dawtzia thiam chinchinnak fimnak, cun Pathian he naihniam chin i thlarau lei ah nutling patling ah kan can khawhnak fimnak, thlarau lei ah thlarau in khah chinchinmi thluachuahnak Bawipa nih pek a kan duh ko. Khuaruahhar bak in Pathian nih thluachuah pek an duh i a tak in an pek fawn lai. Thluachuah hmuh lo dingmi hi thinphan hlah u timi tuzan ah thluachuah kong he pehtlai in chim ka van duh. Hitin ka van chim hmanh lai. Thluachuah hmuh lo dingmi thinphan hlah. Na hmuh hrimhrim lai timi he pehtlai na fiannak ding ca thil pahnih thum ka van chuahpi hmanh lai. Bawipa ka ser ka rak ka ser ko tiah nan halmi si ma? Minung ah atu bantuk minung si dingin Bawipa ka nu paw chungin rak ka hrinpiak ko tiah nan hal ruangah si ma? Si lo. Pahnihnak, Bawipa keimah tein kai khamh khawh lo caah rak ka khamh ko tiah nan halmi si ma? A si bak lo. Cun zahan kan chim bantuk in Bawipa thawchuah khawhnak, nunnak thaw chuah khawhnak every second ko seh maw? Bawipa ka pek ko tiah na hal lo. Na thin minute pakhat ah voi 70, voi riat, voi 80 dengmang na thin a cawlmi zong heartbeat ka ti duhnak maw? Bawipa ka thin a cawl khawhnak ding damnak ka pek ko tiah second ṭem fatin tein na hal lo. Minung si ding ah na hal lo, khamnak hmu ding ah na hal lo, cun thawchuah khawhnak nunnak hmu ding na hal lo in hi vialte na hal lo nain an in pek. Hal ruang. Hal tik lawng i pekmi a si lo. Minung tampi hi Pathian dawtnak le Pathian ṭhatnak hi hngalh awk tluk in an hngalh lo. Atu hi kan Pathian a ṭhat zia kanmah zumtu lawng si lo, zumh lotu cung tiang zong Pathian a ṭha. Cun saram tiang zongah Pathian a bia lomi, Pathian a thangṭhat lomi saram zong Pathian nih thluachuah a pek. Miṭha he miṭhalo he a dingmi he ding lomi hna cungah Bawipa nih a ruah a surter, an ni a tlangter. Nangmah le keimah lawng amah a biakmi hna sin lawng ah thluachuah a pe lo. Pathian a bia tu lomi cung zongah Pathian nih thluachuah a pek. Ka chimh duhmi cu nihin i minung ah na canmi, nihin i nunnak na hmuhmi, nihin ah pawcawmnak khimh in chawva muh khawhnak le atu na co ciami thluachuah vialte hi na hal ruang in na hmuhmi nakin hal loin an pekmi thluachuah a tam deuh. Kan hal khawh leng tiangin Bawipa nih thluachuah kan pek. Bible hmun khat te ka van rel piak ta la hi kong he pehtlai in Efesa ngan pathum salai tuzan i thluachuah kong he pehtlai in thazaang pek i cawnpiak kan duh caah thluachuah kong tam deuh ka van chimh te lai maw. Thluachuah a ngan thluachuah ka ti a Efesa thluachuah lawng te ka ruat cang hi. All right. Efesa ngan pathum relna 20. Efesa ngan pathum relna 20. Kan chungah rian a ṭuantu a ṭhawnnak thawngin kan hal khawh leng le kan ruah khawh leng in thil a tuah khotu Pathian cu a ti. Khrihfabu chungah Khrih Jesuh thawngin zungzal in zungzal tian sunglawi ko seh. Amen a ti. Relnak 20 kha von bek ṭhan. Kan chungah, kan chung timi cu na nunnak chungah, nangmah na pum chungah, na innchungkhar chungah, na Khrihfabu chungah, na nunnak chungah rian a ṭuantu amah Pathian ṭhawnnak thawngin kan hal khawh leng tiang, kan ruah khawh leng in thil ṭha a tuahtu Pathian a si ti a langhter. Na halmi lawng in pek ahcun, na ruah khawhmi lawngte Bawipa nih thluachuah pek ning na si ahcun nang le kei kan thihnak a sau tuk cang. Thluachuahnak ding ca hmanh ah thla kan cam lo, a hal zia kan thiam lo. Kanmah pum ca i kan herhmi hmanh khi a hal zia kan thiam lo dakaw. Cucaah Pathian in thluachuah an pekmi hi na nunnak i Pathian rian a ṭuanmi hi na ruah khawh leng tiangin na minung thluak ka minung thluak in a phan lo tiangin kan Pathian rian a ṭuan. Pathian rian ṭuannak pawl cu a mak lawlaw a si. Hallelujah! A mak lawlaw in a tam. Atu hi na dirhmun na sinak hi na fel ruangah a si lo, zahan kan chim bantuk in nai zuam ruangah a si lo, na teimak ruangah a si lo, rawl na ulh khawh ruangah a si lo, cun Bawipa lei ah nai biatak kho tuk ruangah Bawipa nih thluachuah an pe lo. Ahohmanh hi a ngaingai ahcun biatak awk tluk in kan i biatak kho lo. Pathian lungtlin ding ngaingai in ahohmanh kan nun kho rih lo vawlei cungah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt caah thluachuah a kan pek. Cucaah thlacammi pawl zong hi, rawl ulmi pawl zong hi, peknak lei ah ṭuan khomi pawl zong, Bible rel khomi zong, pum fel lengmangmi, a pum lengmangmi pum felmi pawl zong hi nan dihlak tein chimh ka duhmi cu na ṭuan man ruangah hi dirhmun thluachuah ka co tiah i ruat tuk lo ding ah tuzan ah a thar in reminder pek kan in duh. A vel thawng in a si. A vel thawng in. Amah Pathian thawng lawnglawng in thluachuah kan co dih. A caan caan ah thawngṭha chimtu pawl i an cawnpiaknak ka von ngaih ah hin an biachimh a kan cawnpiak ning hi kan fel hmasa hnu lawng i thluachuah a co dingmi phun in a kan cawnpiakmi voi tampi ka thei. Laimi cawnpiaktu hmurka le bang cu nawl ngaih u, nawl ngaih u, nawl ngaih u ti rumro in a kan cawnpiak i kanmah nih kan fel, kanmah nih kan i zuam, kanmah nih kan ṭhat hnu lawng i Bawipa thluachuah a co dingmi ah cutin cun an kan ruahter. A ngaingai ah hin a ling talet dawkaw a si. Na fel hmasa hnu lawng i nai zuam hnu lawng i na teimak hnu lawng i thluachuah an pekmi a si lo. Hitin ka vun rempiak lai. Thluachuah a co ciami na si ca tu ah na felmi cu a si. Khamnak ti biafang ka van chim ahcun na ṭhat ruangah an khamhmi a si lo. Khamh na si cia ca tu ah na ṭhatmi cu a si. Hnuhmai palh lo ding ka ti duhnak si. Na zuamnak, na felnak a ra hmasa lo. Amah thluachuahnak a ra hmasa. Voi he ka lawt, zei he ka lawt ti ahcun na ei ca maw na nun, na nun ca maw na ei timi hi zeitindah timi cu nangmah te von leh ko ne. Na ei ruangah maw na nun, na nun ca maw na ei. Nan ruah bal maw hngalh lo maw? Ka bantuk in si atu kan kan chimmi zong thluachuah na co caah maw nai zuam, nai zuam caah maw thluachuah na co timi khi Pathian bia lei ahcun thluachuah conak ding caah kan zuammi a si lo. Thluachuah kan co khawhnak ding caah kan i biatakmi a si lo. Thluachuah a co ciami kan si caah kan i zuammi a si i thluachuah co chap lai dingmi kan si caah kan i zuammi cu a si. Hallelujah! A zeizong vialte amah Pathian lei kap in ai thawkmi lawngte a si. Pathian lei kap lawngte ai thawk. Cucaah hi kong a fiang cangmi minung pawl cu anmah tuahsernak kha an i zuamnak kha pakhatnak an chia ti lo. Bawipa vel tu kha pakhatnak an chia cang. Zeicaah ti ahcun hitihin a si. Nangmah na tuahsernak, nai zuamnak pakhatnak nai chiah sual hnumai na palh ahcun ka ti bia. Thla na cam khawh ahcun na di a riam lai i na hna a ngam lai i nai lawmh lai. Nan thla na cam khawh lo ahcun nai phuhrung cang lai. Bawipa nih ka daw ti lai lo ti phun in nai ruah cang lai. Kan chimh lai biatak. Bawipa nih na sual liu sin an dawt cia. An ser lai tiah Pathian thinlung chungah hi pa te hi ka ser cang lai, nangmah hi ka ser cang lai tiah a lungthin i a um kai sin an dawt cia. Pathian nih an dawtnak lungthin hi zor ding zong in a tuah kho lo. Cun Pathian nih a kan dawtnak hi a tam chinchin ding zong in minung bantukin nu le pa nih kan fale an fel deuh kan dawt deuh ti bantukin dawt deuh ding zong in na tuah kho lo. Na cung i an dawtnak lungthin kha zeitin na um zongah um lo zongah aa thleng bal lo. Cucu ruang ngei lo Bawipa dawtnak timi hla zong in kan sak, a bia chung zongah a ka pe dawtnak timi ruang ngei lo thlen bal lomi kan Pathian dawtnak a si. Khrihfa tampi nih an fian lo. An fianmi cu kan fel ah a kan dawt deuh lai. Kan fel lo le Bawipa nih fak tu kan cungah a kan huat lai, a kan daw ti lai lo, dan bak a kan tat lai ti phun rumro ah khan kan ruah hna i kanmah ṭhatnak, kanmah tuahsernak, mah felnak cungah khan amah le amah a diriamnak, a hna ngamnak kha ai bunh caah cucaah minung tampi hi piangthar hnu zongah hi khamco hnu zongah hnangamnak nan nei khawh lonak a ruang cu Bawipa nih nai zuam le zuam lo, na fel le fel lo si loin Bawipa nih a hram thawkpi sin an in dawt cianak na fian lo caah khin na hna a ngam khawh lonak a si. Bawipa dawtnak fian lo tikah cucaah tuzan ah chim ka van duhmi cu a fiannak lei zong cun hitin chim ṭhan lai. Pathian nih na hal ruangah an sermi si lo. Thla na cam caah an khamhmi a si lo. An dawt caah amah tinh ning tein an ser, an khamh, thluachuah an pek, an huhphenh, an kilven, lam an hruai. Cu lawng si rih lo, atu na co cia thluachuah leng in co chap ding thluachuah tam tak a ra te lai. A tak in a ra lai. Cucaah tite van cinken ko. Thluachuah pektu hi amah Pathian a rian a si. Thluachuah kawl duh hlah. Thluachuah hmuh dingin i zuam duh hlah. Thluachuah ka von ti tikah a lamkip thluachuah a si. Rumnak thluachuah, fimnak thluachuah, minthannak thluachuah, a zeilei paoh te thluachuah hmuh ding ca bak i nun hnawh hlah tiah ca ka von in duh hna. Thluachuah hmuh lo dingmi hi a phang hrimhrim phan hlah u. Sile zeitin ah kan i zuam lai timi tuzan ah point pakhat te cawnpiak kan duhmi cu kan co ciami thluachuah cungah zeitin in dah Bawipa cungah kan i lawmh lai timi cucu hmanzia thiam ding in lawmhzia thiam ding tu ah khin cawnṭi hna u sih. Hallelujah! Kan co ciami thluachuah hmanzia a thiammi thil fate ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si. Thil fate ah hrokhrawlmi cu thil ngan zongah an hrokhrawl tawn a ti. Cucaah vawlei cung thil tuahto ning ah zumh awk tlak lo nan zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah rumnak tak an pek lai a ti. Mah ruangah kan co ciami thil fate, kan co ciami thluachuah cungah hmangzia a thiammi, zumh awk tlak a simi, Bawipa cung i lawmhzia, Bawipa lawmhzia a thiammi, Bawipa cungah Jesu ti ta ka ti lai cu Kawl holh in cum, Lai holh le ka thiam ti lo. Zeitindah Bawipa dawtnak, a kan dawtnak, kan cung i vel a neihnak, a ṭhatnak, phaya ye Jesu go belu pian samale. Kan hmuh ciami thluachuah cungah zeitin lam in dah Bawipa kan lawmh ṭhan lai timi a theihmi, a hngalhmi, a tak in a karhlanmi cu Bawipa nih a chia piakmi a thluachuahnak vialte kha a nunnak ah vawlei thluachuah, van thluachuah, taksa thluachuah, thlarau thluachuah a lamkip in a co. Hallelujah! Atu hi dirhmun nan phanmi zong nai zuam ruangah a si lo. Ahohmah kan el ngam la lo. Hi bantuk Adelaide ah hin ACC ti Khrihfabu pi hi bantuk building ṭha pi ah khin nan um khawh te lai. Hi vial minung mun khat te ah kan i pum khawh lai. Khrihfabu pi ah kan dir khawh lai timi hi nai zuam ruangah si lo. Pastor ruangah si lo, Khrihfa upa ruangah si lo, nu le pa ruangah si lo, Jesuh thawng a si. Zeihmanh el ding um lo, el khawh lomi biatak a si. Hi dirhmun an phanpitu Pathian nih hi nakin a tammi thluachuah an pek chinchin rih lai. Hallelujah! Cucaah kei ka rian, nang na rian tu cu thluachuah hmuh lo dingmi thinphan ding a si lo, thluachuah kawl dingmi a si lo. Kan hmuh ciami thluachuah cungah a lawmhzia thiammi, Bawipa duhning te hman zia thiammi, Bawipa duhning tein kallan zia thiammi nun ngei ding tu ah khan a biapi deuhmi si. Atu na hmuh ciami thluachuah ah hman zia na thiam i Bawipa cungah a lawmh zia na thiam ahcun an chap chinchin te lai. Nan fale lakah mifim catang tam sangpi Bawipa nih a chuahter lai. Vawlei fimnak, thlarau fimnak in a khahmi minung Bawipa nih thluachuah a pek hna lai. Chawva lei zongah million ah billion ah Bawipa nih a chuahter khawh ko. Idea ṭha ṭha rianṭuan khawhnak ding a lam hmuhsaknak vision ṭha ṭha Bawipa sin in a ra lai. Pathian tel lo ahcun kan fale sianginn kan kaiter zongah uni hmanh an dih lai lo. Zeitluk in zuam len zong a ngah lo. Lainu Laipa tampi ka hmuh cang. Nu le pa nih fale hi siangṭha kai seh tiah an i zuam. Heh tiah rian an ṭuan. Pathian nakin tangka an kawl. Pathian nakin tangka an kawl caah an fale cu siang an kaiter nain an fale kha Pathian nih thluachuah a pek lo tikah nu le pa ruahchan ning in mifim cathiang pi ah an chuah lo. Kannih US lei bang cu kannih US cu year 12 dih hnu ah college kai si. Cun uni university kha a si i nannih tu kha cu year 12 dih ahcun uni ah nan kal colh i kannih kha year 12 ihsin college ka uni le year 12 kar lakah khin high school le college sorry uni kar ah khin college timi um rih le kan i dannak ka van ti duhnak US le education system e cheukhat an fale cu uni hmanh an phan lo. Siangkai duhnak lungthin an nei ti lo, an hrokhrawl dih cang. Nu le pa an lung a dong, nu le pa an ngaih a chia. Hehchet tiah rian an ṭuan i tangka an kawlnak vialte nih an fale mifim ah chuahter ti lo. Pathian tel lo ahcun zeipaoh hi a him kho lo. American ah a liam ciami khoi atu si ahcun kum 80 ka ti lai cu kum 80 hlan tiang American sianginn ah Bible class kip ah an chiah i Pathian bia hi subject pakhat ah an rak cawn. American sianginn ah Pathian bia duh zongah duh lo zongah cawn bak a si. Sianginn kip khaan chungah Bible a um, subject pakhat ah an rak cawn. Nain cutu cu Ah hi cu hramhram in biaknak le freedom um lo an ti i duhmi biaknak paoh kha practice tuah khawhnak ding caah cu bantuk in public sianginn ah cun tangcheu in high school tiangah Pathian bia cu cawntir cu hramhram in a si i cu bantuk biaknak lei i abuse tuah phun a si caah a ṭha lo tiin Pathian bia sianginn i an cawnmi cu an phiuh. Sianginn i Bible an chiahmi vialte an lak. Jesuh kong, biaknak kong kaa khat hmanh sianginn ah nan chim ti lai lo an ti. A liam ciami kum 70 kum nga hrawng ah khan a rak si. Mah hlan vialte American sianginn a him dih. An fale buainak, harnak, thihnak a um lo. Bible sianginn chungin an phiuh hnu ah palik nih sianginn cu an congh i cu bak in thawk in criminal timi siangngakchia le siangngakchia kar i sualnak meithal bak he i kahnak i thahnak a rak tam chinchin cang. A hlan ah high school ah American tuanbia ah sianginn chungah drug muisewa a tongh ti um lo, muisewa zuar ti um lo, nungak tlangval no tete pawl kum 13 14 sin teenager a leran a von phanmi pawl, high school kaimi pawl nu le pa sualnak tuah ti um bal lo, i velh ti um bal lo, i tha ti um bal lo hlan ah. Zei ruangah? Pathian nih a kilven, Pathian nih a umpi, Pathian nih thluachuah a pek. An fale an him. Aho nu le pa hmanh in an fale sianginn an kalter tikah thinphan lungrethei in an um lo. Siangngakchia vialte zong lungdai hnangam in sianginn an kal kho dih. Nain sianginn chungin Pathian America nih an ṭhawl hnu ah, Bible an ṭhawl hnu ah, an cawnpiakmi subject lakah Pathian bia Bible cawnmi subject kha an phiauh hnu ah cun sianginn chungah drug a tawngmi an tam tuk cang. Sianginn chungah nungak tlangval tete an duh ni paoh an i hnap, sualnak an tuah, an i velh, thah tiangtiang in sianginn chungah a cangmi a tam tuk cang. Out of control. Indiana siang pakhat le bang cu 2021 lio ah siasiamah te nih an control kho ti lo caah kumpi kum khat siang an ba an khar, out of control ah a cang. Zeihmanh tuah kho ti lo. Siangngakchia pawl an sual ve tikah, cu tikah nu le pa nih an fale siang an kalter tikah an thin a phan cio. Ruah lo in misual nih rak ra la kan siang kan fale kai mi siang na meithal rak kah sual ti an phang. Ngakchia ngakchia lila zong kha ahodah zeitik ni ah dah a rak kan kah lai timi thinphannak he siang an kal peng. A him lo ka ti duhnak. Pathian um lio ahcun cu bantuk thinphannak a um lo. Pathian i humpi lio ahcun lungretheihnak, buainak, sualnak um lo nain Bawipa um ti lo hnu ah, Pathian hnulei ah chittak hnu ahcun American pi an ṭum chuk cuahmah ko. Thlarau lei an ṭum chuk. Cucu anmah American lawng a si lo. Kannih Laimi zong kan si. American zong Pathian nakin an palik pawl kha, an meithal pawl kha an i bochan, an fimnak an i bochan i an dollar an i bochan tikah an ṭum an ṭum chuk chuahmah ko. Kannih Laimi zong von zoh, tangka kan kawl deuh deuh, Pathian nakin tangka kan duh deuh cang. Pathian nakin kan fale siang ṭha ṭha kai seh ti kan di kan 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 ti. Pathian nakin vawlei minung nih kawlmi pawl kan i bochan tikah kan i ruahchan ningin kan fale mifim cathiam ah an chuak lo. Pathian tel lo ahcun a ngah lo. Cucaah ka aunak, ka chim lengmang nak a si. Thluachuah hrampi, thluachuah pektu taktak cu Pathian a si. American a si lo, Australia a si lo, sianginn a si lo, dollar a si lo, kan Pathian a si. Cucaah kan Pathian tu bochan hna usih law, Bawipa lungton ding tu i zuam hna usih. Bawipa a lung kan tonter a si ahcun, thlarau kan lawmhter a si ahcun, na hal lo zongah thluachuah cu a luang bakin a luang lai. Nawlngeihnak timi chimh ngaihmi kan fale thinlung chungah a ra te lai. Ka zoh liangmang i ka ngiat lengmang i kan fale an fel le fel lo hi nu le pa nih cawnpiak zia thiam tuk ruangah si hlei lo. Si lo. Nang le kei nakin fale cawnpiak zia a thiammi mifim Lai nu Lai pa an tampi. Nain an fale an sual khawh ning ngaihchiat te a si. Cu ve bantukin fale cawnpiak zia a thiam lo nain a fel taktakmi fale tampi ka hmuh bal. Chim an ngaih ning le nawl an ngai i ṭhut tiah an ṭhu. Nu le pa upat an pe. Cuticun Pathian lei ah an kal hlan. Ziah kum nga ruk te lawng si rih, kum kua hra te lawng si rih nain ziah a va fel ve. Zeitin ah nu le pa cawnpiak nga aw tiah ka zoh tikah a nu zong zei nga ngai si lem lo. Ei caan ah rawl pek, ka fale ra ti caan ah thla campi. Cu hrawnghrang si a hleipi in va cawnpiak ti um lem lo. Ziah cawnpiak zia a thiam lo nain ziah a fale an fel tuk. Ziah khatalei pawl cawnpiak zia an thiam tuk nain an fale an sual aw. Thla ka cam. A phi ka hmuhmi pakhat lawng si. Pathian nih thluachuah a pekmi le pek lomi a rak i dang tuk. Cucaah fale chimh ngai, fale an fel timi thluachuah phun khat ai tel. Zeitluk in cawnpiak len zongah a fel in fel khawh lomi fale an um ṭhiamṭhiam. Pathian in na fa thinlung chungah rian a ṭuan lo ahcun zeitluk in biachim na thiam zongah hin na fa a lungai thlen hlei lai lo. Atu keimah zong si ve ko. Zeitluk in cawnpiak zia kan thiam i theology zeitluk in kan thiam zongah thawng cu chim thiam ruangah mi nun a thlen lo. Thlarau rianṭuannak thawng lawnglawng mi nun thlen mi si. Cucaah thluachuah hrampi cu amah Pathian a si e tiah ka chimh lengmang nak cu a si. Bawipa kan herh. Thluachuah hrampi cu kan Pathian a si. Mah ca tuzan ah zei kan cawn ṭi lai ti ahcun Pathian nih kan pek lo lawngah thluachuah kan co tak lai ti na von fian cang caah khin cu Pathian cu zeitin ah kan lawmhter khawh lai timi tu kha kan hngalh bak a hau. Cu chungah cawntlak bakmi thasang ka lak tukmi Bible chungah hin minung tampi lakah hin pakhat pa a um i cu pa cu siangpahrang David a si. Siangpahrang David zong tukhal te a rak si. Ramlak ah a sifak taktakmi te a rak si. Amah Pathian nih Samuel hmang in chiti thu dingah a va kal phundang chim sile Pathian nih a va thimmi a si ve. Cun chiti thu i siangpahrang ah a cawisang i Goliath teinak a pek, Israel ral vialte teinak a pek i Bawipa nih David siangpahrang pa cu a umpi caah David hlan ah David bantuk siangpahrang an um ti lo. David hnu zongah Pathian lungtontertu siangpahrang an um ti lo. Khuaruahhar Pathian lung a rak tonter tuk. Ai zuam ruang i thluachuah a comi a si, a si ve hlei lo David zong. Bawipa nih thluachuah a pek ca tu ah David zong cu Bawipa lawmh lungton ai zuamnak kha si ve. Cu biathli na hngalh i David zong thluachuah a co i Bawipa lung a tonter bantuk in nang zong Bawipa lung tonter zia na thiam ve si ahcun David hmuhmi thluachuah na hmuh ve te lai. Khuaruahhar Pathian nih David kong he pehtlai in te a lunghmui tuknak ah a lung a ton tuk caah David kong hi hmun tam tak ah David hmin i Bawipa nih a sal lengmang. Bible ah hin Abraham kong ṭialmi te um, Jacob kong ṭialmi um, Elijah te kong, Moses kong ti bantuk pawl maw? Cu bantuk kong ṭialmi ah hin a tam cem a ṭialmi hi David kong si. Abraham kong hi dal hra hrawng lawng si ruan ka theih. Nain David kong tu cu dal 60 reng lo a ṭial Pathian nih. Cun David min hi voi 1250 le voi kua ma si Bible chungah a sal. David min atu le atu a sal lem. A ngaingai ahcun minung te si ve ko cu. Amah zong minung, nangmah le keimah bantuk tein David zong minung a si. Ai dannak tu cu anih cu Pathian lungton dingin ai biatak. Cucu ai dannak te a si. Kan dihlak in kan si ve dih ko. Cucaah Pathian nih David zei ruang ah dah cun lawmmam in a lungton i ai lawmh i Bible chungah hmun tampi a ṭial timi tete pawl kan kan ruahṭi hna lai. Mah ka van chuahpi hlan ah David min a salnak hmun tampi lakah Biakam Thar ah voi 50 lenglo a sal David min khi hmun hnih thawng ka van rel piak hmanh lai. Biathlam 22 relnak 16 ah David min he pehtlai in hitihin a chim. Keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hi bia cu thanh awkah ka vancungmi kha ka rung thlah. Kei cu David tefa ka si. Kei cu deirel arfi ceu ka si a ti. Zaangfahnak te vun ka zulh piak ve. Kei cu David tefa kha ka si. Kei cu deirel arfi ceu ka si. Kai lawm. Jesuh nih amah le amah David tefa ka si tiah chim dingin a zahpi bak lo. Zoh law, Abraham tefa a ti lo. Isak tefa a ti lo. Jacob tefa a ti lo. Moses fa a ti lo. Levi fa a ti lo. Judah fa a ti lo. Aho fa ti? David. David. David nih khuaruahhar Pathian lung a rak ton. Ka zawn te ah kei cu David tefa ka si i kei cu deirel arfi ceu ka si timi khai deirel arfi ceu ti biafang he pehtlai in tawite minute pakhat in ka von tenh ta lai. A hmunhma von phan caah maw. Kei cu David fa ka si, deirel arfi ceu ka si ti. Cu deirel arfi ceu cu nangmah zong pek an timh ve. Biathlam a ngan pahnih relnak 28 zaangfahnak te vun ka kau piak law. Biathlam a ngan pahnih relnak 28 ah kan project ah vun kan kah piak lai cha kan vun hngak ta usih law. Jesuh nih Khrihfabu pasarih sin i ca a kuat lio ah hitihin a chimh. Biathlam a ngan pahnih relnak 28. Cuka ah a chimmi cu nan hmuh maw? Okay, ka vun rel lai. Biathlam a ngan pahnih relnak 28 ah. A van sau ngai i 28 nak zawn te khin a donghnak khuai sentence ka van rel ko ci very bottom a donghnak bik te kha cun deirel arfi zong kha ka pek hna lai a ti. Zei arfi ka pek lai? Ahodah pek lai ti? Teitu a simi hna le tuah hna seh ti ka duhmi a dongh tiang i a tuahmi hna cu a ti. Cu pawl ka pa sin i mumi nawl ngeihnak ka pek lai. Cun te miphun dang uknak ka pek lai. Cun annih cu thirfung in uknak nawl ka pek lai. Tlak um bang khuainak nawl ka pek lai. Cun ti deirel arfi zong kha ka pek hna lai a ti. Mi kip ka pek lai a ti maw teitu? A biafang kha zoh law Korean ah teitu a simi le tuah hna seh ti ka duhmi a tuahtu ti. Na duhmi si loin amah duhmi a tuahtu kha a pek lai ti kha a si. Deirel arfi ka pek lai a ti. Sile von ruah law Jesuh nih amah le amah tunai kan relmi ah David tefa ka si, deirel arfi ceu ka si a ti fawn. A zeiset dah a si timi cu chim awk a ṭha lo tu ahcun thukpi kan study lawng ah khan a lang lai caah nain ka chim khawhmi cu deirel arfi timi title hi a sawhsawh si lo ti ai fiang ko. Jesuh cu min vialte lak i min cungnung bik min kha Pathian nih a pek. Cu min cungnung bik cu Pathian nih a pek i cu lakah cu min cungnung bik lakah Jesuh nih a comi lakah khin title pakhat a simi cu deirel arfi timi morning star ti si. Cu deirel arfi cu teitu a simi hna zong a pek ve lai a ti. Hi deirel arfi ti biafang hi a dang hmun khat ah khoika ah a rak hmang ti si ahcun Isaiah 14 relnak 12 in 15 kha von ka kawl piak law Isaiah relnak 12 relnak 14 sorry Isaiah 14 relnak 12 in 15 kar ah khin deirel arfi ti biafang kha na hmuh ṭhan lai. Cu hnu ah David kong kan kir ṭhan te lai maw? Deirel arfi timi title he pehtlai in Bawipa nih thluachuah pek an timhmi na von fian chinnak ding ca tawi tein ka von langhter bia a si. Isaiah 14 relnak 12 in 15 kar ah relnak 12 ah Babylon siangpahrang deirel arfi ceu nang cu vancung in na tla cang. Hlan ahcun miphun tampi kha na rak tei hna. Sihmanhsehlaw atu cu vawlei ah an hlonh cang ti relnak 13. Vancung in hun kai i a sang bikmi arfi nak sang in na bawi ṭhutdan hun chia cu na rak i zuam. Chaklei i ummi tlang, Pathian hna an i pumnak tlang ah khan siangpahrang bantukin ka ṭhu lai tiah naa ruah relnak 14. Khuadawm cungah khin ka kai lai i cungnung bik bantuk ka si lai na ti. Cungnung bik cu Pathian a si. Cungnung bik bantuk ka si lai na timi cu Satan nih cungnung bik Pathian ah cang a duhmi kha a si. Pathian ṭhutdan ah amah Satan kha ṭhut a duh tinak a si. Relnak 15 asinain cu nemmam cu si loin mithi khua a tonne bik tu ah na tla ai a ti. So Satan nih a hlan ah vancungmi a rak si i Pathian ṭhutdan ah Satan ṭhut a duhnak kong kha a von langhter. Cuka zawn ah Satan kha Pathian nih zeitin ah a rak auh ti ahcun relnak 12 kha von kalpi ta back 12 ah hitin chim Babylon siangpahrang deirel arfi ceu ti nang cu vancung in na tla cang a ti. So Satan a title ah khin zei a rak si ve? Deirel arfi ti a rak auh. Jesuh nih amah le amah kha zei arfi cio ka si ti? Cun Biathlam 2:28 a kan relmi ah teitu a simi cu zei ka pek lai ti? Sile mihi deirel arfi cio timi title hi thil fa a si lo timi ka langhtertu bia a si. Satan hi vancungmi bawi uktu pakhat ah a rak i tel bal. Vancungmi uktu pathum an um. Pakhatnak Michael cheuthum cheukhat a uk. Raltuknak ah a hmang. Pahnihnak Gabriel cheuthum cheukhat a uk. Thawngthanhnak ah a hmang. Cu vancungmi cu a phun thumnak cu Lucifer tiah Mirang Bible ah hmin a um. Lai Bible ah cu biafang na hmu lai lo. Lucifer cheuthum cheukhat a uk i vancungmi cheuthum cheukhat hruaitu a si i pray and worship leader ti khawh zong cu a si. Ezekiel 28 kan rel tikah kan hmu khawh cu pawl cu. Mah caah khin Satan hi vancungmi uktu a rak si i cun prayer and worship thangṭhatnak sunparnak a pektu music a rak tumtu a si. Zeicaah tiah cu Bible chungah hin ring cuahmahmi na thil hna cu sui in serpiak na si tiah Satan kong ah khan a von langhter. Cucaah Satan hi vancung khua a um lio ah Pathian a thangṭhattu music tumtu prayer and worship leader a rak si. Pathian pawngah a naih bik in a um i Pathian cu sunpar a pek i a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian a rak biak i thangṭhattu a rak si i Pathian kha a biak, a biak, a biak, a biak i a donghnak ahcun amah kha Pathian ah cang a duh beh. Amah nih a pekmi biaknak kha Pathian a biak ning in amah kha biaknak co a duh ve cang. Rak ka bia ve hna seh ti a duh cang. Cucaah Pathian nih van in a thlaknak a si. Cu Lucifer cu title pakhat a rak neimi ah a telmi cu Deirel arfi ceu timi hihi lianngan taktakmi title a rak si. Pathian nih Lucifer a rak comi title, Jesuh nih kei cu deirel arfi ceu ka si timi title nangmah zong pek an timh hi. Hallelujah! Zaangfahnak te timhcia te von tuah cia law Biathlam 3:21 Biathlam ngan pathum relnak 21 ah hin hitin na hmuh te lai. Cu deirel arfi ceu sinak title cu Jesuh Khrih nih hin nangmah zong pek an timh, keimah zong pek a ka timh, teitu a simi paohpaoh kha pek a kan timh. Cu title pek lawng hmanh si loin a pawng i a bawi ṭhutdan pawngah ṭhutnak ding hmanh i a kan tinpiak, a kan chiahpiak kan ti lai maw? A kan ruahpiak ciami relnak 21 ah von rel ṭi usih. Keimah kha teitu ka si i ka pa pawngah a bawi ṭhutdan cungah ka ṭhut bantukin teitu a simi cu ka bawi ṭhutdan cung i ka pawngah ṭhutnak nawl kha ka pek hna lai. Kai lawm. Jesuh cu teitu si maw? Kan hal tuah lai. Abraham te, Isak te, Jacob te, Peter te, John te, Paul te pawl hi teitu an si ve ma? Si maw si lo? Paul te, Peter te, pawl teitu si lo maw? Si ko cu. David zong teitu ai tel ma? Tel ko cu. So Jesuh cu teitu a si i bawi ṭhutdan i Pathian orhlei kam i bawi ṭhutdan ah a ṭhu i amah zong bawi ṭhutdan ah a ṭhut bantukin teitu a simi cu ka pawng i bawi ṭhutdan ah ṭhutnak nawl ka pe ve lai ti. Khoika ah? Khoika ah? Khoika cungah? Khoika cungah? Mi kip maw a ṭhutter lai teitu? Teitu lawnglawng bawi ṭhutdan cungah an ṭhu lai. Teitu lawnglawng deirel arfi ceu sinak title an hmuh lai. Teitu lawnglawng thumi mana, thumi lungvar an hmuh lai. Teitu lawnglawng Pathian dum chung ummi nunnak thingthei einak an hmuh lai. Teitu lawnglawng a si. Sile kan hal tuah lai. Piangtharmi Pathian fa paohpaoh teitu an sama. Sama? No, silo. Kan tei dingmi tampi a tang rih. Cu tampi lakah na tei a herh bakmi pakhat cu na taksa duhnak a si. Satan tukforhnak zong na tei hau. Hi vawlei zong na tei hau. Cu lakah na tei a herh bakmi cu na taksa duhnak si. Na nun hlun na tei hau. Na taksa duhnak na tei hau. Na taksa duhnak na nun hlun na tei lo ahcun teitu tiin relpiak na si lai lo. Khamnak cu na co lai. Nain teinak na hmuh lo caah tei nun na nei lo caah suiluchin na hmuh lai lo. Bawi ṭhutdan ah an ṭhutter lai lo. Deirel arfi an pe lai lo. Hi kong hi a thuk taktakmi vanram kong lakah tlawmpal te introduce ka van tuah ta. Tutan zarh ah kan cawnpiak man ti le lo caan a um lo. Ani ni khat ah hmailei ah hi vanram kong tampi vanram kan phan tikah zei bantuk kan si lai timi hi vanram a va phan cang caah cawnpiak ai timi si lo. Bible nih a ṭialmi zat ka chimmi bia si. Ani ni khat ah kan cawnpiak ve te ko lai maw? So, ai fiang cangmi cu atu kan van chuahpimi ah teitu a simi cu bawi ṭhutdan zongah kan ṭhu ko lai. Teitu a simi cu sui luchin zong an hmuh lai. Cu lawng si loin lianngan tukmi title a simi Lucifer nih a rak ngeih balmi title deirel arfi sinak Jesuh hrimhrim nih deirel arfi ka si a timi nangmah zong Bawipa nih an pek lai. Hallelujah! Na hmuh lai dingmi thluachuah hi a ngan tuk hringhran si. A ropui tuk lawlaw ti khawh a si. Bawipa nih pek an tinhmi hi a ngan tuk. Zo, atu kan chimmi tu nai zahan i kan, kan rel piak bantuk nan hmuh bal rih lomi a timi thluachuah khoika tiang Pathian nih ṭhutter an timh a pawng i a bawi ṭhutdan cungah nangmah le keimah kha ṭhutter a kan timh i zungzal in a sunparnak hrawm a kan tim. Hallelujah! Kan hal ruangah sama Bawipa na hmuhmi title deirel arfi ka pe ve tiah na hal ruangah sama Bawipa na pawng i bawi ṭhutdan ah hin ṭhutnak nawl ka pe ve tiah na halmi sama No, nangmah le keimah nih kan halmi si lo nain a kan tinhpiakmi pek a kan tinhmi cu a si. Cucaah biatak kan chimh. Bawipa nih pek a, a, a tinhmi a thluachuah a tam tuk. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim, na hmuh lai dingmi thluachuah a tam tuk van ti ta. Na hmuh lai dingmi thluachuah a tam tuk. Hallelujah! Cucu van thluachuah kong lawng si rih. Hi vawlei cung na um lio hrimhrim ah khin Bawipa nih pek an duh. Vawlei cung zongah vawlei thluachuah, thlarau thluachuah pek an tim. Cu vialte hi na hal ruangah a si lai lo. A vel thong lawnglawng a si lai. Tuan in kan chim bantukin hi bantuk building ṭhapi kan cawk te lai tiah Adelaide na phan ka hi na ruah bal ma? ACC nan dir ka hin hi bantuk building nganpi kan hmuh te lai tiah na ruahmi sama? ACC nan nak thok ka hin hi zat minung thong khat lenglawngpi a rak si te lai tiah hin na ruahchanmi sama? Na halmi sama? Hi vialte an petu ho si? Pathian, Pathian. Laitlang na um lio ah hin nu le pa na atu bantuk in Mirang rampi ah hin kan um te lai tiah a liam ciami kum 20 lio na rak ruah bal ma? No, kan ruah bal lo si lo maw? Sile kan ruah ruangah, kan hal ruangah maw a kan phanter, aho nih dah lam a kan hmuhsak? Pathian. Amah nih pei thluachuah a kan pek cu. Na ruah cia si lo nain, na hal ruangah si lo nain Bawipa nih ram ṭha an umter. Bawipa nih biakinn ṭha an pek. Bawipa nih Thlarau lei zong taksa lei zong thluachuah an pek bantukin atu na hmuh ciami vialte an pek bantukin na hmuh rih lomi zong pek chap an tim. Hallelujah! Na hal khawh ruangah si lai lo. Nai zuam tuk ruangah si lo. Amah a duh ning tein na nunnak thawng lawng in si lai. Zumh awk tlak a simi lawnglawng kha pek chap si lai. Zumh awk tlak lawnglawng kha pek chap a si lai. Atu in an pek ciami tahchunhnak ah zakhat an pek. Cu zakhat cu zumh awk tlak tein na hmang i Bawipa duhning tein na hmang ahcun thongkhat an chap lai. Thongkhat ah zumhawktlak tein na hmang ahcun thonghra an chap lai. Thonghra ah zumhawktlak tein na hmang ahcun tingkhat an chap lai. An chap chinchin te ko lai. Kei zong ka si ve. Pathian rianṭuan ding ah ka rak i ruah ciami, ka rak i tinhmi a si lo. Ka ruah bal lomi, kaa tinh bak loin Bawipa dawtnak ka theih. Ka nun Bawipa nih a ka thlenpiak a vel thawng a si. Cun kan ka van thlen i Pathian bia tampi ka thei lo cu lio ah 2012 13 lio ah ka thok ka hi Hebrew ngan pali te ka rel. Bawipa nih kei in Khrihfabu na sin a va chim ka ti. Okay ka ti ka va kal. Ka theihmi zat te pakhat ka theih ah pakhat ka chim. Pahnih ka theih ah pahnih ka chim. Ka pemh zat tein ka rak kar hlan. Tampi ka nei lo, tlawmte lo. Cu ka neimi tlawmte kha zumh awk tlak tein ka hmang. Zumh awk tlak tein ka tawngtham. Zumh awk tlak tein ka kal hlanpi. Kai zuam ruang ah ka hmuhmi a si lo maw? A ka pek ciami tu ah zumh awk tlak te ka hmang ka ti bia a si. Keimah zuamnak kha a ra hmasa lo. Amah Pathian thluachuahnak kha a ra hmasa. Hnu mai kha na palh lo dingah tuzan ah thar in kan von fianter duh bia a si. Minung tampi cu kanmah zuamnak kha a um hmasa ruangah thluachuah nih a kan dawi ti phun in khin kan ruah cu. Atu kan chimmi zong hi vanram na phan tik zongah hin atu vawlei cungah zumh tlak te na nunnak cu tunai ka langtermi leng in khanak a tammi thluachuah van thluachuah an pek chap rih ko lai. An timhpiak ciami na si. Hallelujah! Cucaah zumh awk tlak tein nun kan herh. Kan caan hman ning kongah, kan chawva hman ning kongah, kan nunnak ah kan thluachuah vialte zumh awk tlakmi minung si kan herh. Hallelujah! Khan na pawng ṭhumi von chim zumh awk tlakmi si na herh von ti ta. Zumh awk tlak tein nun a hau, zumh awk tlak tein kan kal hlan a hau. Sihmanhsehlaw zumh awk tlak a si lomi minung cu teitu an si bal lai lo. Teitu a si lomi cu zumhawktlak te an nun kho fawn lo. A pahnih khan ai tlai ca kha si. So cucaah von i cinken ko tu zan ah tei a herh bikmi cu mah le mah a si. Tei a har bikmi zong mah le mah a si. A har bik, a herh bik mah le mah tei. Minung tampi hi cucu kan fian lo caah hi cheukhat cu mah le mah tei kha i zuam loin phundang ka chim si le amah ai za rih lomi kha a nun i thlen ding tu ah i zuam loin midang nun rumro hi mi cawnpiak ning nga le mi nun remh ding rumro ah khin a ruah deuhmi kan tam ngai rih. Upa deuh kan zual le cawnpiaktu le bang zong an zual tuk. Pastor le pawl von zoh u law mipi rumro hi Khrihfabu mipi lawngte thlen hna seh tiah khin an buai tuknak ah anmah le anmah thlen a haumi kha a herhmi kha an philh ruan ka thei. Amen tuk hlah a hmaan lo. Na amen pek ning ka ti bia. Si cu nan pastor lawng ka chimmi si lo maw? Cawnpiaktu paohpaoh hi a si. Nu le pa zong kan fale fel seh, ṭhat seh, thiam seh, nawlngai seh tiah kan fale kan sia herh tuknak ah nangmah le nangmah na philh kha. Na fa kha fel seh ti na duh tuk nak ah hin na fel lo nak kha na thei ti lo. Na fa kha nawl ngaih seh ti na duh tuk nak ah nawl na ngai lomi kha na thei huai ti lo cu. Midang nunrawm te kha thlen dingah Khrihfabu pi thlen dingah kan nupi kan fale cingla ruachan pawl thlen dingah miphun thlen dingah kan hei i ruah ngai nain kan ceikhan nain bia kan ruah ṭi nain mah le mah thlen ding kong cu a ruahmi a tlawm tuk cang. Na pawng ṭhumi kha tati von khan ta thlen a herh taktak mi keimah ka si van ti ta. Thlen a herh taktak mi keimah ka si van ti. Midang salo mah le mah si. Nangmah kha thlen a herh hmasa bikmi si. Von zo law Thlacam an cah tik zongah hin nan member nan Khrihfabu zongah hin ka vapa thlennak ding caah, ka nupi thlennak ding caah, kan fale thlennak ding caah, kan mino pawl thlennak ding caah, mino pawl zong nih kan upa pawl thlennak ding caah an ti. Pastor nih hin mipi thlennak ding caah nan ti. Mipi nih pastor te thlennak ding caah ti. Nanmah le nanmah kha nan i chimh tuk nak ah nangmah le nangmah nai philh cang hi. Midang silo nangmah kha thlen a herh hmasa bikmi cu na si. Hallelujah! Tuzaan ah kan cawnpiak te lai zeitluk in zei lei ah nai biatak lai timi zong kha kha na pawng umi voi khat te von chim ta midang kha siaherh ri hlah mah le mah i buai ta ko von ti ta midang kha siaherh ri hlah nangmah le nangmah kha sia von i herh ta lo von i buaipi hmasa ta ko Bawipa nih fiannak in pe chin ko seh. Thlen a herh hmasa bikmi cu midang maw si mah? Kan fale maw kanmah? Kan upa pawl maw kanmah? Mipi maw mah? Nangmah naa thlen ahcun midang pawl zong anmah le caan te ah ra i thlen ve te ko lai. Cucaah tuzaan ah hi vial minung a rami vialte hi vial minung hi Khrihfabu in na cheu ti khawh a si. Salo maw? Makhana man tam men la ka zum em. Hi vial minung thawngtha ngaimi minung na von thlen hmasa ahcun zohchunh awk tlakmi na nun kha aa thleng rih lomi pawl nih an zoh te lai i an in hngar tuk ve te lai. Na nun an cawn ve te lai. Na chungin a chuakmi dawtnak, toidornak lungthin na nei i mi zawn ruahnak le lungsau thinfual in na neimi Khrih lungput kha an zoh te lai i na duhmi I mean na comi Jesuh co ka duh ve, na ngeimi thinfual lungsaunak ngei ka duh ve, na comi dawtnak co ka duh ve an ti te lai i na nun in chimmi thawngṭha thawngin a tang mi pawl zong an i thleng ve te ko lai. Mah caah tutan ah nangmah kha thlen hmasa dingin sawm kan duh. Amah le number te midang an rak thlen ve te ko lai. A hleice in a hleice in cu thlennak kong ah ka sia a herh khunmi cu hruaitu pawl le nu le pa hi atu lio tu hnu kum hra chung cu nanmah hi hruaitu nan si rih lai caah nanmah nan thlen lo ahcun nan mino nan fale nan thlau dih te lai. Khrihfa upa pawl hruai ningcang nan thlen lo ahcun nan mino pawl nih an in chuahtak te lai. Pakhat nu pakhat a von zuk te lai i cucaah kan fale Sunday school mino e tiah a biapi tuk mino caah timi hi ka theihthiam piak ko a hmaan an biapi nain a biapi deuhmi cu mino nakin hruaitu na si. Tu hnu kum hra tiang cu atu lio i minung upa pawl nan hruai dih ko lai. Nan hruainak tang ah khin nan fale nan mino pawl cu an zulh dih ko lai cu. Nan hruai ningcang a hmaan lo i thlarau lei ah khamhnak cotertu, thlarau lei ah nun thlentu nan si lo ahcun an in zuktak thluahmah te ko lai. Voikhat cu Bible sianginn kaika mino tete pawl nih kanmah US lei zong ei kan pale hruai ning hi zeitin tiah upa cheukhat nih an rak hal. A liamciami khuai kum ruk lio ah khan si. Cuticun mino pawl kan nih US lei ah hin Bible siangngakchia pawl hi CBC USA chung i Bible sianginn a kaimi paohpaoh mino pawl kha i tonnak retreat kan nei kum fatin deuh nawn te a si. Mino pawl lawngte Bible siang a kaimi keimah ka theih tawk ahcun za le minung panga hrawng an um. Cu hna chung ihsin a rak ra khomi paohpaoh kha an dihlak cun ra kho hlei lo nain 60 70 cu tlangpi kum fatin te an rak chuah tawn i cu bantuk i tonnak tete ah upa pawl cu an sawmmi tete kha an rak ra hna i mah chungin upa cheukhat nih upa ka ti tikah kan pale lak i pei ah a lu deuh a ni deuh timi na van fian ko lai ka zumh kha bantuk pawl kha an in hal kan fale pawl zeitin atu i kan hruaitu pawl i kan pale hruai ning cang le vei pawl a ti tikah khin cu lakah mino pakhat nih a van timi cu capo patak phun tein a anmah chan a si caah anmah nawl an nei rih caah an duh ning tein an kan hruai i zeihmanh kan el kho hlei lo i zeitluk in idea kan chuah len zongah zeitluk in kan duhnak kan langhter len zongah an duhnak le an ruahnak leng tiang i cun zeihmanh a kan tuahpiak lo caah anmah le chan te ahcun rak i hruai ve rak ṭuan ve ko sehlaw an thih hnu tu ah khin kanmah chan kan phan tik tu ah kanmah zong kan i ve lo ve te lai tiah capo patak phun a von chim i le a chim ning cang ni chuah lei ka chim thiam ti lo. Chim lio ahcun ni chuak tak an ni ceu dih ko. A hmaan ngai e. Cuti si ahcun kan kal ning pi hi rem dingmi tampi um ko. Hi bantuk remnak ding caah cun nan pa le vialte thi hmasa ta hau lai cu ta tiah khin a von ti. Le a hmaan ngai phun in khan cu lio ah cun an rak ruah dih. Zeicahtiah zeihmanh kan tuah kho lo tiah khin nawl kan ngei lo. Meeting cung i cabuai cung i nawlngeitu biachahtu cu kan pa le pawl, kan u le pawl, anmah pawl an si caah anmah kha lot khawh a si lo ruangah an chim ning tein kan um hau ruangah anmah pawl kha thi ta hnu lawngah khin kan tuah khawh te lai tiah a van timi he pehtlai in khan ka von ruah i cu kum ah cun a hmaan ngai a lo nain kum khan nu kum khat ka von ka hlan deuhdeuh ah hi ka thin a phan chinchin cang. Atu i hruaitu kanmah lei kap lawng si lo maw, atu nanmah bu zong atu i hruaitu pawl nan liam hnu lawnglawng ah khan kan mino caah a ṭha ning in reform kan tuah lai. Reform timi cu a thar in kan sersiam lai ti ahcun atu i kan pa le pawl nanmah zong Khrihfa upa pawl tu nu kum hra chung cu anmah pawl si rih ko lai. Tampi ka chim la, kum hra ka ti bia si. Hi kum hra chungah mino pakhat hi a nun a rak rawk khawh ko. Atu lio i kum 18 a simi mino hi tunu kum hra cu kum 20 le kum 8 si lai. Tlangval ṭha tak chuah lai i a rak rawk ahcun na sung ko lai cu. Cucaah kei ka chim duhmi cu khanu kum thumnak ah kan nau le pawl he biaruahṭinak kan hmuh um tikah ka nau le hna ka ti, kan pa le pawl an thih tiang kan hngak ahcun kan mino vialte a tlau dih lai. A ngah lo. We gotta do something. Kan tuah hau. Kan tuah khawhmi chungin kan tuah hau. Kan cawlcangh khawhmi chungin kan cawlcangh a hau. Kan i zuam hau. Anmah kan hngak ahcun tunu kum 15 cun nang kum 40 le kum 5 na si lai, kei kum 50 le kum 5 ka si lai ti bantuk maw, zeihmanh kan tuah kho ti le lo. Cucaah an thih ding kan hngak ahcun kan mino vialte an rawk dih lai i an tlau dih lai i a si kho lai lo. Cucaah kan cawlcang lai. Kan tuah khawh tawk in kan tuah i kan cawlcanghnak si ve. Cu ve bantukin tuzan ah lungfim ding in kan chimmi a si. Ahohmanh ka mawhchiat lo. Nu le pa hruaitu nan biapi tuk. Zeicaah Khrihfabu pakhat cu meeting cabuai cung i biachahnak ning lawng in pei nan hruai ko cu. Zeitluk in pulpit crusade chungah idea ṭhaṭha biatak kan cawnpiak zongah meeting chung a phan ahcun pulpit i na ngaimi thawngṭha na lung chungah um ti ṭung lo cheukhat Khrihfa upa cu. Na ruahnak na idea ning lawng pei meeting chungah cun na chimh cang ko cu. Nangmah biachahnak ning lawng te, nangmah kulthlirnak ning lawng pei Khrihfabu cu na hruai tikah kan fale kan mino le cai damtertu biachahnak a si lo ahcun hrawhtu, rawktu, tlautertu ah a cang. Mah caah mino nakin upa nan biapi deuh. Mino nakin nanmah pawl hi khemkai nan biapi deuh. Upa pawl ka ti bia a si. Mino ca, mino ca nan ti. Mino hi an i thlen zongah reality a cangmi kan chimh lai. Khem ah an ṭhangphaw, an i thlen nain bupi chungah follow up nan tuah piak lo tikah program ka ti lo maw, follow ka timi cu thla fa tinte, zarh fa tinte in nan mino pawl kha nan cawm ṭhan lo tikah a cawmtu chim la a thah le lam nan thah ṭhan tikah cun khem zarkhat kan cawnpiakmi vialte cu a laka bantuk a cang ṭhan. Cucu hau nawl ngeitu a si. Nu le pa le upa hruaitu nanmah pe nan si cu. Cucaah mino nakin nangmah thlen hmasa a herh. Zeicah mino power an nei lo. Mino nih Khrihfabu an uk kho lo. Mino nin biachahnak nawl an nei lo. Mino idea, mino voice cu zeihmanh nan rel piak ṭung lo. Si lo maw? Na pawng ṭhumi pa paohpaoh kum 30 a cung paohpaoh van chimh. Mino nakin nangmah khemkai herh van ti ta. Zoh law crusade tua le an rak kai fawn lo. Khemtia le Martha rian rumro an ṭuan hoi cu. Bupi khem si zongah a coka lei le a thil cawk lei le a ti cawk lei a hoi fel ding i a fel si lo ma kha thawngtha ngai lo nak lam a kawl bia si. Si cu cuticun an um hna i crusade tuah zongah siseh Pathian bia theihnak zong a si anmah umpi an um i an i chap lo Pathian bia lei ah khanakin tetein ka von chim ahcun a nunzia ai thleng lo amah sining kel in kum fa tinte in a kal peng rih. Kha tikah nawlngeitu cu anmah an si fawn. Nanmah bu theng mang ka chimh lo Laimi sining ka chimmi si. ACC lo ka chim rua ti rua hlah. Cucaah Laimi kan sining global ramkip khua kip i Lai Khrihfabu kan sining a si. Cucaah hin camp kan tuahnak zawn hmun ah ṭhanghphawhnak a um i silole mino conference kan tuahnak ah mino pawl an i tui tuk i an nun an i thlen ah hin an mitthli he tlung lai ah kan chimmi cu kan bu cio tlung ṭhan dingmi kan duh ti lo an ti. Zeicahtiah cun kan inn kan ṭin lai, kan bu te kan kir ṭhan lai, kan bu cu zarh fatin te zeitin dah a kal hlan timi an thei fawn cu maw anmah le bu te cu. Kan bu ah zei thazaang man kan la fawn lai lo i an ti. Cuticun cuti si le von i thlen ca thazaang laknak ding in hnu hmai deuh in von thlen ca ah siapa a ngah lo. Kan pa le pawl an lungkhong tuk. Anmah duh ning si lo ahcun zeihmanh thlen an duh lo ti. Bulletin chung i ummi ZBC hla sak tawnmi te hmanh i von i phioh ning ti hmanh i an duh lo ti. Anmah duh ning theng te lawng kal an duh an ti. Ko ka nau ruahnak cheuh bia si nan dihlak in Khrihfabu vialte na rak tuah tawnmi kha a palh le a hmaan ka ti duhnak si loin na rak tuahmi zarh fatin I mean kum fatin tein nan rak zulhmi lam kha zeitluk in hlawknak an pek timi ruat hmasa law zoh ta ko. A theitlai um le um lo timi kha, a theitlai um lomi pi kha a hmai kum zongah nan nolh chap i tundu kum nga zong nan nolh chap rih si ahcun ai khahmi result kha nan hmu ko lai cu. Cucu hlawknak um lomi pi kha nolh chap lem ti hlah. Thlen a herh ning te khin thleng hna u sih. Tahchunhnak ah innchungkhar zongah family zongah khin kan ṭhutdan a rawk tuk cang, kan cabuai a hlun tuk cang, kan ihphah a tlek cang ti thilri a ṭha ti lo ti nan theih ahcun a hlun kha nan hlonh i a thar nan thleng si lo maw? Na motor nai thlen, na phone nai thlen, na ṭhutdan na thlen, na ihphah na thlen nain na lungthin cu na thlen bal lo hi. Thil vialte nakin nunnak nei lo thilri thlennak in na lungthin thlen a biapi deuh. Hallelujah! Na pawng cumi van chim ṭhan, na lungthin update tuah a cu tuk cang van ti. Date nau nak a sau tuk. Update tuah a cu cang. Kan lungthin thlen thlen kan cu cang. Hallelujah! Thlen kan cu. Kan tuah tawnmi ah a hlawk lomi lam hi tuah duh hna lo usih. Kan pup service man ning pawl zong ah hin a work out lem lomi cu hnu mai von i thlen pah ding si ko cu. So cucaah zeihmanh i nautat ding si lo. Kanmah thluachuah hmuhnak caah a si. Teinun hmuhnak caah a si. Goal tung kan phannak ding caah a si. A herh ning tein thlen ve cang hna usih. Hallelujah! Cu lakah thlen a haumi pakhat cu Pathian lei ah kan hmuh ciami thluachuah cungah zumh awk tlak tein teimak tein David siangpahrang nun bantukin khan lawmhzia thiammi, hmanzia thiammi nun ngei dingin kan cawn ṭi hna lai. Bawipa nih fiannak in pe chin seh. Lamkaltu ngan 15 relnak 16 kha von kah piak law David nun kong he pehtlai in Bawipa kan Pathian in hitihin David kong kha a thangṭhatnak kan hmuh ṭhan. Lamkaltu a ngan 15 relnak 16 si ko in ka theih ko. Oh yeah, na von ka kah piak le kai lawm. Hi nu ah hin ka rak kir ṭhan lai i ti Pathian nih chimmi si maw? David in a tlukmi kha ka tun ṭhan lai. A rawknak kha ka remh lai i ka sak ṭhan lai a ti. David inn a timi cu David inn a timi cu tabernacle kha a si. Puan biakinn a chim duhmi si maw? Amah David umnak inn a si lo. Puan biakinn ti ko lo maw kha Lai holh in tabernacle khi. Puan biakinn kha a chim duhmi cu a si. So a chimmi cu ka ra ṭhan lai i a tluk ciami kha David inn kha ka tun ṭhan lai i a rawknak kha ka remh lai i ka sak ṭhan lai a ti. Wait a minute. Bible chungah puan biakinn a sak hmasa tu cu Moses si lo mi maw? Si lo maw? Moses a rak saktu pei a si. A ngaingai ahcun Moses kha a hram thok a si caah ka kir lai i Moses inn a tluknak kha ka remh ṭhan lai tiah Moses min kha chim deuh ding a si nain hika zawn ah Moses min a chim lo. David min a chim. Puan biakinn a sak hmasatu Moses a si nain Moses kong a chim lo. David a ti. David cu Moses nupi ah khi kum a zaza tampi rau nupi lawng ah pei Israel pawl Kanaan ram an phan nupi lawng ah khan siangpahrang pahnihnak a si David kha mah hlan chung lio biaceihtu hna nih an rak hruai kum 400 leng an rak hruai cu Kanaan ram phan hnu ah hin hoi ti ko ning selaw kum 500 nak hrawng lawng ah khin khai Moses nih thase ram i biakinn a rak sak hmasa hnu i kum 500 hrawng a rauh hnu lawng ah pei David nih cu hoi sak ko cu. Cun a sak hmanh ah David nih a sak lo. Aho a sak? A fapa Solomon nih a sak. Sile ya Moses min zong a hmang lo, Solomon min zong a hmang lo, David min. Cawn lo a ṭha bak lo. Cucaah tuzan ah thlen a herhmi kan i biatak lonak ah zeitin kan i biatak lai timi cun thluachuah kan co ciami chung in zeitluk in dah zumh awk tlak tein kan kal hlan hna lai timi David nun kong he pehtlai in kan cawn ṭi lai. Samuel ukhnihnak a ngan 6 relnak 6 in 23 kar ah David kong kan cawn awk a simi David kong tampi lak i amah David sining fiang tein a lang khunnak thazaang ka laknak kan hrawm ve hmanh lai. Samuel ukhnihnak a ngan 6 relnak 6 in relnak 23 kar ah relnak paruknak tu kha ka rak rel lai. Ka duhnak zawn tete kha kan rel pi lai. A dih lai cu ka van rel lai lo, a ruang cu caan lak tuk lai caah maw. Samuel ukhnihnak a ngan 6. Relnak paruknak zawn ah, well, na von kau si ahcun relnak pakhatnak zong kha von ka zohpi law. David nih Israel mi lak i thim ciammam mi 30,000 kha a pup ṭhan hna a ti. Cun David cu a tho i a sinah a ummi vialte hna he khan Bawipa kuang a cungah ralkapbu Bawipa hmin a cuan i cherubim cung i a ṭhumi kha vun lak awkah Judah ram Baalak khua ah khan an vun kal a ti. So minung 30,000 ralkap bu he Pathian kuang cu lak awkah a vai thawh. Cun biakam kuang cu ahodah hmelchunh ti ahcun Jesuh Khrih hmelchunhnak cu a si. Khrih hmelchunhnak si Pathian kuang cu Pathian hmelchunhnak maw? Cuticun biakam kuang cu an rak phorh i an rak tlung. An rak tlung ah lampi ah khan caw leng i an rak phorh caah lam kha a bingbo tam ngai cu. Cu tikah cutin a bingbo tam tikah biakam kuang kha a cawl. Cu a cawl tikah pakhat pa nih ai a tla sual lai ti a phan ah khin cu Pathian kuang cu a von domh ka ti lai maw, a von tlak lo ding a von tlaih. Cu tikah zeidah a cang ti ahcun relnak paruknak kha von ka kah piak law. Relnak paruknak ah cun ti na kong phuri kha an phak tikah cawtum kha a rilh caah Uzah nih Pathian kuang kha a kut in a hoi banh i a tlaih a ti. A ruang cu a tlak sual lai ti a phan caah. Relnak 7 ah cun Bawipa thinhunnak cu Uzah cungah a alh in a kut in kuang kha a hei banh caah Pathian nih khika ah a tuk i cuka ah Pathian kuang kiangah khan a thi a ti. Wow! Von ruah ta law na mitthlam ah von suai hmanh a hman thlak kha. Biakam kuang phortu cawleng cungah leng cungah sorry caw ka ti sual leng cungah biakam kuang cu a cawl ca kuang kha ai a tla sual lai tiah Uzzah nih a von tlaihmi kha a ṭha maw ṭha lo? A ṭha maw ṭha lo? A tuahmi a hmaan maw? A hmaan maw? Nain ziah Bawipa nih a thah? Ha? Bawipa nih thah maw? Thi bak ko kha. Ziah Bawipa nih thah? Bible zoh hlah keimah ka zoh. Bia hal le cangka ten dai theih lo phun te um na tang na hei zoh le. Thaizan tu ah na duhmi poah ka hal ṭhan te. Atu cu kan hal hmasa ta lai. Ziah Bawipa nih thah? Pastor pawl nan chim lai lo maw? Bible siang kaimi pawl nan chim lai lo dai te mu. A theimi pawl nan chim lai lo. Theih lo mi lo kha. Sual khawh ve ning. Alright. Hitin von ruah ahcun a lungput a ṭha, a tlak sual lai ti a phan ca a van domh piakmi si, a pal bak lo ti a lo ngai. Nain Bawipa nih zei ruangah thah a ti si ahcun Nawlbia chungah Pathian kuang cu tlangbawi lawnglawng nih toknak nawl, tawngnak nawl an nei. Tlangbawi a si lomi paohpaoh nih Pathian kuang cu tawngthamnak nawl Bawipa nih a pek lo. Atu i Uzzah timi pa kha tlangbawi a si lo, Levi miphun a si lo, minung sawhsawh a si. Kawl holh nih toto sha shire ti khawh a si. A rian si lomi ah ai thlak tuk. A rian si lomi ah ai thlak. A rian si lomi ai thlak caah a tuah sermi a hmaan nain Bawipa ai lawm lo. Ṭihnung ngai maw mi hi? Tuah sermi ṭuanmi rian hmaan zongah lungput hmaan lo ahcun Bawipa ai lawm hlei lo. Cucaah zeidah na tuah timi nakin na tuahmi hi Bawipa duhning in a si maw timi a biapi ka ti lengmang nak si. Tlangbawi nih tlangbawi rian ṭuan seh, pastor nih pastor rian ṭuan seh, Khrihfa upa nih Khrihfa upa rian ṭuan seh, nu le pa nih nu le pa rian ṭuan seh, mah le rian si lomi i thlak tuk hlah. Ṭihnung ngai. Atu cu problem a simi hi ka ngaihchia ngaimi cu Khrihfabu turun cawm dingin Pathian nih chiti a thuhmi pastor te nih pastor rian ṭuan loin cun pastor si lomi Khrihfa upa nih pastor rian ah ṭuan an i tim tikah hin Khrihfabu an dam kho ti lo. Mah le rian thei a hau. Pakhat pa nih a ka hal, Khrihfa upa le pastor hi an buai lengmang te kanmah US lei zongah khin. Sile Khrihfa upa rian zeidah a si tiah a kan hal. Tawite na kan leh lai ti a ṭha tuk, a tawi khawh chung kan leh lai. Na rian zeidah si ti thei khawh i zuam ka ti ve. Pastor nih pastor rian i theih hau. Khrihfa upa nih Khrihfa upa rian i theih hau ka ti bia. Kanmah rian kan i theih lo ahcun kan rian lomi ah kan i thlak tuk sual lai. Khrihfabu hruaitu hi church chairman si lo. Khrihfabu hruaitu hi pastor, I mean Khrihfa upa an si lo. Khrihfa upa cu bawmtu an si. Bawmtu an si caah bawmtu cu an bawmh lai. Khanakin voi ah bawmtu timi hmin tein cun a thu van kal sual lo, ka kal duh lo, a ruang cu ka topic leng van phan sual lai. Bawmtu an si. Hruaitu kha cu pastor te a si cu. Pastor nih Pathian nih Jesuh nih amah changtu ah amah aiawh ah Khrihfabu zohkhenh dingah pastor te kha rian a pek. Pathian rianṭuantu kha rian a pek. Minung phun nga an um. Pakhatnak lamkaltu, pahnihnak prophet, pathumnak evangelist, palinak pastor, and then panganak cawnpiaktu. Cu phun nga nih Khrihfabu ṭhang dingah Pathian nih a tim hna i a thim hna a ti. Cu phun nga cu Pathian rianṭuantu Pathian thimmi an si. Anmah minung phun nga bawmtu dingah Khrihfa upa ti kha rak si cu. Nain chan khat hnu chan khat a rak kal lengmang tikah khin cheukhat cu a ruang phunphun ruangah pastor an nei lo. Pastor an nei lo caah Lai lei zongah, Malaysia zongah, Phaka Maishu zongah, Mizoram zongah te ko se kan rak phannak ram cio ah khin atu Mirang ram zongah pastor ngeih khawh loin Khrihfabu cu dirh lo kan duh lo. Laimi uar nan umnak te cu cu a si. Khoika kan phan zongah inn dong linga um cang ahcun Khrihfabu dir i Bawipa thangṭhat si. A hmaan bak, tuah bak ding a si, a dik ko. Kanmah le pakhat le pakhat i pum ding si, thazaang pek ding si, thlacam piak ding si, i hnem ding si, i bawm ding si, i hrawm ding a si i cucu a dik bakmi rian a si. Cuticun a vun hruai hna i tlawmpal ah Pathian nih thluachuah pek, pastor an rak hmuh cang. Le mah tikah hin problem kha kha si lo. Problem cu pastor an hmuh lan chung vialte Khrihfa upa hruainak tangah an rak um hna i a ṭha lo ka ti lo, a ṭha ve ko, a chain in a kan pek ve ti lo. Nain problem cu zeidah si ti ahcun pastor an nei hnu ah hin Khrihfa upa pawl nih ana hluai an siang ti lo. Khakha problem a si. Kawl ralkap he zeihmanh a hlei tuk lomi Laibu tete an um, ACC nan tel lo maw? Ana luai an sian ti lo. Anmah pakha tlaih an duh peng cu. Cheukhat bu le bang cu nai ngai bak an tuah. Anmah le anmah kha me i pek dingah, vote i pek dingah, Khrihfa upa thim dingah a cuh bak in a cuhmi an um cu. Nanmah cu nan si lem lo. Nannih cu kha bantuk rap chung nan luat ca kan lawmhpi tu. ACC cu nan kai nan tuah lo. Le mah ca hin an chimmi hi a hmaan ngaimi pakhat cu ACC cu ati bu then ding cu an i harh ngai lai, an ṭhen tuk lai lo tiah an ti. Ah, cucu zei ruangah ti ka von hal. Bu ṭhen ding tiang ngaingai in naingai i a tuahtu le thlarau lei ah maw vawlei lei ah maw a zermi an um lo an ti. Nan bin ṭha ngai cu. Khakha biafang dang in an chim duhmi a sullam kan leh lai maw? Bu ṭhen ding ngaingai tiang in an fim lo an ti hna. Keimah ka bia si lo maw? Anmah an bia ka ti bia si. Nan zer lo. Aman duhnung nan um tuk. Nan zer lo. Cun zoh law atu hmanh ah hin khoi nan chung zongah hin pastor hlun zong tampi nan um lai. Bible siang kai lio mi zong tampi nan um. Ka khuaruahhar bing mi khuaruahhar tinak khi amak ka timi cu Bible sianginn a kai cuahmah mi a tam bik bu nan si lai Australia ah cun. Cun Pathian dawtnak a theih ciami cun Pathian rian a rak ṭuan balmi zong a tam bik nan si lai hi. Cu tluk nan si nain nihin tiang ah hin lungrual te nan kal i bu ṭhen ding tiang zeihmanh nan chuahpi lo i nan cawlcangh lomi hi thluachuah bak a si hi. Hngar um taktakmi Khrihfabu dang le ramdang um i Lai miphun hin hngar um bakmi thluachuah a si. I lawm nau si law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Cu nan thluachuahnak cu amah Pathian lawmhter chintu dingah kan hmang hna lai. Hallelujah! Kan ṭangrual deuhdeuh ahcun Bawipa duhning te kan kal hlan deuhdeuh ahcun nangmah kha rak thluachuah na co chinchin lai cu. Cucaah kanmah le rian te i theih khawh i zuam hna u sih. Kanmah le rian te ah teimak tein ṭuan khawh i zuam u sih law zumh awk tlak tein ṭuan khawh i zuam hna u sih. Hallelujah! Na rian si lomi ah i thlak tuk ve hlah. Na rian a simi ah khin teimak tein ṭuan ko tiah khan sawm kan duh hna. Cun bia le lam phannak kan van tet piak tuah lai. Pastor te kan an ṭhu i ka uar ngaimi pakhat kan chim hna maw thazaang pek pah a si. Nan pastor te hi duhnung an um khunnak ka hmuhmi cu Khrihfabu pastor dang pawl nain thawngṭha biatak an ngai ah zan fatin tein lungtak te an ngai. An i nautat bak lo. A cawngmi lawng te an si ve, a theihmi lawng te an si ve ko cu. Ka chimmi pawl hi a thukmi le vei um lem lo cu. Simple te si ko. Nan Khrihfabu dang pastor cheukhat cu ka theih cia ti phun i kha an i umter le ṭhiṭhai an ngai huam lo. Zan ah hin zei appointment um lo na appointment um phun phai an lak ti le chuak che lut che cute cu zei le zei si maw an i mat lo ngai cu. Na nan pastor te an si lo thluachuah bak si uar um ngai ka ti bia so ka chim duhmi ma kha si lo. Pastor kan rian cu turun hna cawm ding a si. Turun hna cawm ding a si i cu bantuk in pastor te nih turun khim tein thlarau lei kan cawm khawhnak ding caah theih a herh bangmi thil pahnih pathum a um. Ka van langhter hmanh lai. Number one, Pastor hrimhrim an dam a hau. Pastor hrimhrim an dam a hau i pastor hrimhrim kha thlarau lei ah an ṭhawng a hau ve. Cu bantukin support kan i pek a hau. Vawlei cungah cu bantukin an dam lonak a ruang lakah hin number one, pastor tam tak pahra ah hin ati research an tuahmi number ka van philh. Let's say pasarih or pariat, American zong tel. Pastor pahra ah pasarih an dam lonak hram bik cu financial lei problem an nei caah a si. Tangka lei ah an chambau. Cucu kanmah Laimi lawng si lo maw? Mirang ram zong, Mirang Khrihfabu tampi zong khi an i tel. Zeicaah Khrihfabu nih pastor te khim tein an pek hna lo, an cawm hna lo, lahkhah an pek lo ka ti duhnak a si. Hmun kip ka ka va chim peng hi cu lakah a zualmi cu kanmah Laimi hi kan zual khun. Mirang bu cu kannih US lei ahcun Southern Baptist nih an neimi phung pakhat a ṭha ngaimi cu member thongkhat a neimi Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi paohpaoh cu tingkhat lahkhah ei siseh tiah phunglam an nei. Anmah Southern lei i Southern timi cu Southern Beilo Baptist kan ti lai cu mu khakha i anmah phung an nei caah pastor pazeizat an nei zongah an lakmi pastor cu an phung ning tein khim tein an cawm. Kumpi kum khat ah dollar 1000 lahkhah an ei. Khatiang ngaingai in ka chim duhmi cu a si lo nain mi nih an tuahmi kha nain atu kan nih Laimi cu von zoh law pastor lahkhah kong ah hin ngaihchia ngai taktakmi cu pastor te hi an rum sual lai tiah nan phan piak tuk rua in ka theih. Pastor cu Pathian rianṭuan tangka duh ah ṭuan si lo timi hi nan chimmi hi a hmaan bak. Bible zongah a ti ko, ṭuan man duh ah ṭuan hlah u a kan ti. A si, Pathian rianṭuantu lei kap ahcun tangka duh ah kan ṭuan cu a si bak lo, a si awk zong a si. Nain nan hngalh ve dingmi cu Timote chungah chimmi cu khakha pastor ca i chimmi bia um i mipi ca i chimmi bia um. Mipi ca i chimmi cu a ṭuanmi cu a ti, caw hmanh kha a ka va khuh hlah a ti. A ṭuanmi cu let hnih in ei ko seh an ti. So khakha mipi ca i chimmi bia a si. Kannih pastor te nih tangka duh ah kan ṭuan lai lo. Cuve bantukin mipi lei zong nih a like theih ngai in a ṭuanmi pastor cu khim tein lahkhah nan pek bak awk a si ve. So vawlei phungkal ning ah Khrihfabu kong chim loin vawlei phungkal ning ah kan chim lai. American zong ah si nan Australia zong si Europe zong ah khan si. Master a ong ciami pakhat cu rian an sok tikah lahkhah an i pek tikah an degree ruk an zoh cu. Master on ciami cu a tlawm bik thong 80 pek phung tiah vawlei phungkal ning maw a um cu. Khrihfa upa cheukhat Lai thluak in an tuak i Pastor Tham cu a zeiman tuan tung lo. Zarhpi ni thong sa te lo pen chim ko cu. Kan ni pei chu nitlak company ah thideng in kan tuan i nazi paria chung kan tuan i kan tuan mi tlung an tuan lo ca a zei me lahkhah cu kaih lengmang cu a hau cu ti phun i khan a fawi tuk in le fim lo ngai in bia an chim i khua an ruat. A fawi tuk tiah na ruah ahcun hiti tein bia in hal ve ning. Cu tluk in a fawi ti na ruah si le application kha von lak law pastor rian von sok tuah ka u le cheukhat. Salo maw? Application lak law nan bu ah pastor ṭuan ka duh tiah bu kip kha sauhlua von ṭin tuah. Aho hmanh in an lak lo Khrihfa upa hna. Pastor si ding ah requirement timi pahnih a um. A tlawm bik a ti bia. Number one, Pathian sin i chiti thunak um a hau. Number two, vawlei phungkal ning in Bible siang a tlawm bik BTH tal lim hau an ti. Salo maw? Cu bantuk requirement tlin hnu lawng ah pe. Tu kan i Laimi le bang cu BTA lawng ma salo cu master tel cu hau cu an phan pah ngon ti cang cu. Maka on hnu lawng ah khim a hi pa hi cu tuan tlak ko ti ruangah pe a qualify ko ti ruangah pe pastor rian kan khinh cio ko cu. Kan khinh a si ahcun company pakhat ah supervisor lahkhah le a loktama riantuantu lahkhah le manager lahkhah ai khat ma? Ai khal lo cu. Manager te cu an lahkhah a sang deuh ko riantuantu nakin. An rian a sang, an cawnmi a sang, an qualifying caah cu rian an khin bantuk in an lahkhah zong cu amah rian he ai tlak ning te an pek bak ve company nih. Cucaah kannih Khrihfabu ah hin a ngaingai ah pastor te hi company bia in ka chim ahcun company zohkhenhtu manager bantuk in ko si cu. Van ti ko ning selaw company nih pekmi manager lakha tluk in pastor te pek ding a si. Atu cu vawlei company lawki mi nih hin kum khat ah thong 80 tingkhat an pek ah kan nih Laimi cu a thong 80 chim hlah thong 50 man pek kan siang lo kum khat ah. Cheukhat bu ka ti bia nan bu kong cu ka thei lo. Cu tikah zeidah a ṭhat lonak a chuah ti ahcun pakhatnak bik ka van chim ahcun kan fale nih an kan zoh. An kan zoh i kan fale siang an kai tikah an tuak chihmi cu lakha a si. Tangka in hlem ding ka chimmi si lo maw? Nain a si awk a simi ko ka van langhter. An zoh tikah ei kan u le pawl pastor an ṭuanmi cu minung ah an chuah bal lai lo an ti. Cucaah pastor rianṭuan ding in siangkai hnabeiseinak lungthin mino sinah a um lo. Mah caah pei Bible siang a kaimi an tlawm tuk nan nih ram le bang cu a zual cu. Cucu ka kai ahcun cucu ka hmuh lai la kha ti hrawnghrang lo maw? So khakha a ṭha lo ngai en pakhatnak pahnihnak cu pastor hrimhrim khim tein Khrihfabu nih an cawm nan cawm kho lo caah chawva lei ah lung a dam ti lo. Cheukhat pastor cu nupi le rian ṭuan a hau cang. Thil dangdang kha kepchih a hau cang an dam ti lo. A dam lomi pastor pa nih zeitin ah Khrihfabu a damter khawh lai timi hi a si kho lomi a si. Cucaah Khrihfabu dam seh, Khrihfabu kha khim te thlarau rawl cawm seh ti nan duh ahcun nan pastor te zong an dam a hau ve cu. An damnak ding ca khim te nan pek a hau ve timi kha ka von chim duhmi si. Kha nu le pa hna a fian biknak hika kong te ahcun zoh law vawlei cungah hin economy maw thil man pawl a kai ko hi si lo maw? Thil man kai maw kai lo? Atu petrol man kai maw kai lo? Nan phan ka nan kai ko cang. Atu na rian ṭuanmi nan i hlawh man te kai maw? Kha rian ṭuanmi pawl nan ni hlawh man a kai ah hin na ṭuanmi na business te kha na van hlawhtlin deuh ah nai lawm maw lawm lo? Nai lawm ko cu si lo maw? A nangmah tu cu lakha an kaih ah hin nai lawm i pastor tu cu lakha kaih ding hrimhrim na ruah bal lo hi. A cu tluk zawn ruah lo hi cu. Kan sian ve lo ning ka ti bia maw? Tlawmpal ah David kong zong a rak lang lai caah khan ka van chim ciami kha a si. Cucaah hi kan pastor lei hi company manager lakha tluk in pek ding an si ko. Khim tein pek ding a si. A tlawm bik ahcun atu i Australia khuasak tintuk ning he tuak chih in a zafangfang ka ti lo maw a nupi a fale tiang in cawm khawh cover khawh tiang in ko pek ding a si. Kanmah American number nih kan tuak piak hmanh lai. Thlakhat ah thong thum an pek. Thong thum sanga a pekmi hi cu a tlawm tuk rih. Thong li zanga bang hi cu pahra pakhat hrawng lawng a si. A tlangpi hi thong thum zanga le thong thum hrawng si. Cu ah inn man hi kan nih lei ah cun thlakhat ah a tlangpi in thong khat za sarih hrawng si ve cang cu. Thong thum lakah thong khat za sarih na zuh ka cun thong khat za thum lawng a tang. Cu lakah motor insurance a um, health insurance pek a hau. Cun inn man, phone man, internet man bill vialte von cik ahcun zanga hrawng i cu a tlawm bik a ti bia si kal hau cang. Thongkha za thum lakah zanga von cik ahcun zariat lawng a tang. Cu chungah hin cozah tax pek a hau cu. Cozah tax von pek ah za thum hrawng kha pel kal cang. Zanga lawng tang cang. A cu zanga te nih a zeitin ma me pawcawmnak cu a za ti lo cu. A ngah bak ti lo. Cu tikah cun an nupi le maw a dangdang tangka hmuhnak kawlnak an hau cang cu. A za hrimhrim a za lo. Cu zong cu Laimi nih poisak lem lo. Cheukhat pastor pawl hi an ṭah lo lawng a tang. A chimmi cu Pathian rian si caah ka hoi nekmi si ti. Pathian mithmai zoh hlah selaw ka phuak duhnak a sau tuk cang a timi tete zong an um pah zaangfah ngai te a si. Cucaah hi nu le pa u le nau hna a si awk si lo. Khrihfabu tangka hi nangmah na ta si ti lo, Bawipa ta a si caah Bawipa ta a simi cu Bawipa rian ṭuanmi pawl khimte peknak ca khin hmang hmasa ding a si. Atu tahchunhnak maw nan inn man nan bill vialte an pek dih hnu ah a cheu tahchunhnak thlakhat ah bill vialte hi thong thum a dih ahcun a dang thong thum hi cu a hlei ding awk a si a nupi fale cawmnak ding caah tuak bak a hau cang. Bawipa nih fimnak in pe ko seh. A ṭha lei ah ṭhangcho hna usih. Nanmah ACC nih hin nan rak tuah hmasa cun budang pawl zong nih an cawng hna lai i. Pastor lak ah an kaih piak thluahmah va te lai. Nan fale pastor an rak ṭuan tikah cun khai a thei tlai nan ei ve te ko lai cu. Si lo maw? Kha na pawng ṭhumi von chim. Next meeting cu pastor lak ah kan ruat ti lai maw van ti ta. Next meeting cu pastor lak ah kan ceih hna lai van ti ko. Alright, pakhatnak pastor te an dam lonak a ruang cu tangka ruangah a si. And then pahnihnak pastor te an dam lo nuak cu an busy tuk lawlaw si. An i mat bak lo. Cu an i mat lonak hi thlarau rian ah a si deuh lo. Social rian ah a si. Detail ka von chim lem ti le lo kha tu kha cu caan lak tuk lai caah. Cu tikah anmah man i thaw an i chuah manh ti lo. Zarkhat ah off ni nan pek ma ka thei lo nan mah bu hi an pe maw zarkhat ah zeitik ni off ni si Monday papo ti ah ani ngai Monday ni khat te lo maw nan off kho ma sia biak lungtling lo no ti pa ya tha ngai cu Monday an off te le ani ngai nan ni bu le bang cu cheukhat bu Laimi ah hin off ni zong an pe lo vacation zong an pek lo kum khat ah ni zeidah nan vacation pe nan ni ha zarli thlakhat ti ani ngai cu vawlei kal ning den avan khah ding man tha tuk tha tuk pek lo mi nak sai chom so Khrihfabu rian ah zeikhum si ah pastor te hi thlarau lei ah an thazaang laknak ding caah mipi nih nan tuak piak hau dakaw thlacam nan bawmh hau cun nan dirkap a hau cun huatnak in le soisel thangchiatnak si loin thapeknak in nan chim lai a zai in nan zai hnawh lai lo ruahnak nan cheuh deuh lai in person tein siapa siamang siabiak siacung hiti deuh in cuti deuh in timi khi lungthiang te dawtnak in nan chimh lai anmah hrimhrim thlarau thazaang laknak caan ṭha nan serpiak awk a si cu cutin lo ah cu hi sia le ca ka chimmi si lo pastor vialte ca ka chimmi si Khrihfabu rian in an nenh tuk Khrihfabu rian in an nenh tuk tikah Pathian he caan lak khawh si ti lo Pathian he caan a lak lomi Pathian rianṭuantu a thawngṭha chimh hmual a nei bal lo. Mah ca hin kei zong khual ka tlawn thawngṭha ka chim ah hin rawl ei nakin ei lo ka duhnak a ruang cu rawl ei bu in Pathian caan lak khawh loin thawngṭha chimnak in rawl ei loin Bawipa he caan lak i thawng ngai in thawngṭha chim ka duh deuhnak a si. Ai dang to. Ai dang to. Cucaah pastor te an dam lonak a ruang bik pahnih tu cu tangka kongah khimte Khrihfabu nih pek lo kongah le pahnihnak Khrihfabu rian an nenh tuk ca detail chim awk ṭha lo hi pawl cu rian kha a rak tam tuk ruangah maw cucaah khin an dam ve lo ca turun pawl khim tein an cawm khawh ve lonak a si. Khua tampi kan ruat a hau. Maybe hi kong tu cu a hnu deuh ah khan ani ni khat ah kan ruat ṭi ṭhan te ko lai. Cuticun nan dirkamh ve a si ahcun zalong tein cuti thadam tein anmah zong thlarau lei ah thazaang an i lak khawh ve ding in Khrihfabu nih nan dirkamh a si ahcun khuaruahhar bak an i lawm tuk lai ning. Thazaang an lak tuk lai ning. Keimah ka tonmi ka Khrihfabu nih an ka dawtnak te ka von langhter ta lai. Ka Khrihfabu ka ti tikah hin CBC ka chimmi si lo. Pastor ka rak ṭuannak bu kha ka chimmi si. Cu 2022 ah kan dihlak kan ṭhial cang caah cu Khrihfabu cu a um ti lo. Bible sianginn ka kai lai ka ti ah hin ka sianginn kai man vialte ka cauk man tel chih in 100% scholarship Khrihfabu nih a ka liam piak. Anmah bochan in ka kai lo. Keimah chawva te ka kai ka ti nain Khrihfabu nih khua an kan ruah piak i 100% bak ka siang kai man vialte zeizat dah dih lai kan hal. Cu hnu ah ka cauk man pawl zeidah hau lah kan hal i a dihlak in an kan liam piak. Cun Khrihfabu nih bazar an kal dawr an kal pah ah pakhat nin chiti pung khat a rak caw. Pakhat nin sa tom khat an rak caw. Pakhat nin facang dip khat cuticun dawr kal pah ah khin a tampi si lo nain kha bantuk arti khi one dozen hrawnghrang ko seh maw na von cawk pa cu zei ngai ngai na ca cu dih lem lo cu maw nain kha vialte kha ka von fon dih ahcun kei ka ca ahcun bazar dawr kal hau ti loin Khrihfabu ah kan rak ṭuan lio ah takte si. Kanmah te kan i cawkmi hi a um lo tluk tein Khrihfabu nih Bazar an kal pah, dawr an kal pah, kan ca tlawmpal tlawmpal te an lungchuahmi tete kha an rak kan cawkpiak i ṭin pah ah kan inn ah eh siapa hi tiah an rak kan pek pah lengmang. Caan caan ah nu hna nih hin ka phone kat man tiah khin 50 maw 100 maw internet man ka ti duhnak maw a kan pek caan ti bantuk tete pawl an ka dawt tuk. Rawl an chum zongah hin ei rih hlah siapa kan chum cuahmah lio si ti kan in naihmi pawl an rak ken an rak kan pek ti bantuk Khrihfabu nih an ka dawt tuk. Khrihfabu chung rian ṭuan dingmi pawl ah an ka ṭuanter bal lo. A dangdang tete pawl tahchunhnak maw kha motor kan hlanmi tete pawl kan ven ṭawl hau ti bantuk tete pawl biakinn rian ṭuan hau ti bantuk ṭhutdan remh hau a dang vialte ṭuan hlah sayapa nang tu cu thlarau le thazaang la kanmah kan ṭuan lai te an kan ṭuanter bal lo. Keimah ṭuan lo in a tuah khawh dingmi paohpaoh kha an tuah. Cuticun keimah tel loin a ngah lomi cozah lei he pehtlaimi tete pawl, holh lei he pehtlaimi tete, keimah tel lo a ngah lomi rian lawnglawng kha cuka ahcun a kan ti. Cu tikah ka tha damnak in kai lawmhnak le an cung i upat ka peknak maw cuticun caan tam ka nei cang tikah zeidah ka tuah? Thla ka cam. Rawl ka ulh. Pathian he caan ka lak. Rawl ulhnak caan tampi ka nei. Atu nan pastor le bang cu keimah bantuk in ni 20 le ni khat na rawl ulh ding si ahcun caan hrim nan nei lo. Khrihfa upa pawl phuak ding in nan khua nan ruah colh ding ka zumh ko. Anmah off caan zan li chungah ul ko ca ti bantuk no kei lio cu si lo. Rawl ka ul lai ka ti. Cuticun rawl ul bu in pastor rian ka ṭuan. Keimah off ni zarh si lo. Off ni dang te a kan pek lo. Nain hau lo tein zei rian hmanh ṭuan zei cu si lo nain a tam u cu anmah nih an tuah dih. Rawl ul pah bu in caan ka hmang i thawngṭha ka chim an i lawm kho tuk. Taksa lei ah Khrihfabu rian a tlawm khawh chung i tlawm ding in an i zuam i keimah nih thlarau lei ah biatak khawh chung kai biatak ai zuam ve. Cu tikah zarhpini ah siseh, zarhtezan pum ah siseh Khrihfabu chungah an herhmi thlarau rawl ka pek tikah thazaang an i lak tuk ve. Ka chimmi thawngṭha hmual a um tuk cang. Lunglawmnak le thlarau thazaang he zarhpini ah an tlung ṭhan ve tikah zarhkhat chungah ṭuan a haumi kha anmah nih an ṭuan ṭhan. Cuticun kan i thlen si cu. Kei nih thlarau thazaang ka pek, annih nih vawlei thazaang a kan pek ve. Kan ṭuan ti an ca zongah hlawknak si, ka ca zongah hlawknak si. Cucu Khrihfabu ah i bawm ning cang a si awk a si. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Atu cu Lai Khrihfabu ka zoh hna tikah pastor te hi Khrihfabu sal bantuk ah an chia in ka hmuh ngai cu. Zeipaoh te pastor kanmah la kha kan pekmi ko ṭuan ve ko ti phun bak in dam ti lo cu. Cu nakin a zualmi kan chim rih lai. Nanmah bu cu si theng lai lo ka zumh ko. Kha nakin a zualmi cu pastor rian ah i khinh riangmang in pastor pa kha nawl an pek lo. Zei he dah ka lawhter tin cheukhat bu cu Khrihfa upa le Khrihfa bupi le Khrihfa upa nih an fialmi paohpaoh ṭuantu men ding phun ah pastor an khinh ruan a lo ngai. Cheukhat bu ka ti bia si. Nawl hrimhrim an pe lo. American ah nan i Australia ka thei lo. Mipi nih hnatlak tein vote a pekmi president cu president a von kai le cangka in a president sinak nawlngeihnak zakhat ah zakhat rampi nih an pek. President pa nih ṭhut tiah an ṭhu. President pa nih sign a ṭhut ahcun ra hlah seh tiah a ra ti lo. Nain kan nih Laimi cu pastor kan khinh nain zumhnak kan ngei lo. A sullam kan chimh lai. Pastor kan khinh timi cu minung pakhat cungah na kan hruainak tangah na kan kalpi ning tein na duh ning in kan hruai ko Pathian bia na ka ti bia si maw? Kan in zumh caah hi Khrihfabu pi hruaitu ah kan khinh ko timi a sullam tuk a si cu. Na zumh ngam lo ahcun khin ve hlah ca. Na khinh cang nu ah ziah a nawl ngeihnak tangah na um kho lo. Hruaitu timi cu cu a si. Nanmah bu cu si lem lai lo, cheukhat bu tete ah a tongmi te ka van chimmi cu a si. Cucaah pastor te an dam ahcun Khrihfabu an dam. Khrihfabu nan dam ahcun nan fale a dam ve lai i Pathian pennak kan kauter khawh lai. Atu ka chimmi vialte hi nangmah le pastor ka lawng ka chimmi si lo. Satan pennak bitnak ding caah le Pathian sunparnak, Pathian pennak kaunak ding ca i min hmuh khawh lo thlarau ral tuknak ah ralring tein kal khawh ding in kan chimhmi cu a si. Bawipa nih fiannak in pe chin seh. Cutin kan rian cio kan ṭuan lo ahcun Uzah bantukin kan rian si lomi ah Satan ah ka tel e tiin na vai thlak zongah Bawipa ai lawm sual lai lo. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Kha na pawng ṭhumi kha van ṭhang ta mah le rian te thei cang u si van ti ta. Mah le rian te thei cang u si zangfahnak te project van ka piak law Samuel ukni na ngan paruk ah Uzah cu a von thi timi kha kan hmuh. Cucaah khin an ṭih tuk ruangah hin biakam kuang kha an phorh ngam ti lo i an chiahtak. An chiahtak i anmah David le a ralkap vialte cu biakam kuang tel loin an rak tlung. Biakam kuang kha an ṭih tuk caah an chiahtak. Aho sinah an chiahtak ti ahcun Obed Edom timi inn ah khan an chiahtak. Relnak pahra ah si lai. Relnak pahra hlei kha. Cucaah David nih Bawipa kuang cu David khua chung i lupi awk kha a duh lo. Asinain David nih ginmi Obed Obed Edom inn lei tu ah khan a kalpi a ti. Mi inn ah chiahtak David khua a lupi ngam ti lo. Relnak 11. Cun Bawipa kuang cu ginmi Obed Edom inn chungah khan thla thum chung a um i Bawipa inn Bawipa nih sorry Bawipa nih Obed Edom le a innchungkhar vialte kha thluachuahnak a pek hna a ti. Hallelujah! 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 David le Israel mi pawl nih an duh lomi an chiahtakmi kha Obed Edom innchungkhar caah cun thluachuah ah a cang. Culo maw? Na pawng ṭhumi von chim ta. Na duh lo zongah a poi lo keimah ka lak lai von ti ta. Na duh lo zongah a poi lo keimah ka lak ko lai. Thluachuah duhmi vialte kut thlir hna usih. Amen. Keimah zong kai tel kan dihlak in si. Thluachuah hamzia thiam nan hau. Thluachuah hamzia na thiam lo ahcun te na nunnak ah a sung chinchin ko la. Atu von zo i David le a ralkap hna caah cun ṭihnung a si i an duh lomi kha Obed Edom innchungkhar caah cun zeidah a cang? Thluachuah, a chuah. Keimah lio zong hi he pehtlai in a hlan ah hin thawngṭha chimnak biakinn ah pulpit cungah ka rak co bal lo. Ka rak co bal lo i ka ṭuan ka a si tikah cucaah aho pawl dah ka rak co ti ahcun Khrihfabu nih chimh a duh lomi zutama pawl, biakinn i chuah lomi pawl, mi zei rel bak lomi mino tete pawl tu kha a kan chimter. Na von fian ko le ka thei ko. Anmah nih chim an duh lomi pa kha biakinn chuak bak lomi pa kha va chim ko. Nang cu pulpit chungah chim nai tlak ti lo ti phun in khan a kan thleidan ka ṭuan ka an mawh lo. Zeicah aho ka si a kan thei lo. Cu lawng hmasa ka chim duhmi cu anmah nih an duh lomi pawl an hlonmi minung phun kha aho cu nan theihthiam ko lai. Khrihfabu ai pum lomi cu nan daw kho ve li lo cu si lo maw? Kha bantuk kha anmah nih duh lomi pawl kha kei nih lungtho ngai in ka va chim ko. A poi lo ka ti. Pakhat te si pek seh, pahnih te si pek seh, pathum te si pek seh ka chim ko. A ca caan ah hin kha kha lio ka ti bia si 2013 14 lio ah hin cheukhat bu ka von kal ah hin chun nitlak cawnpiaknak ka tuah minung pali te lawng an ra. Cuman cu mipi bupi si lo. Tunai ka chim bantuk in Khrihfabu nih zohkhenh huam lomi a sualmi pawl a tlaumi deuh pawl khan rak si. Nain lungtho tein ka chim ṭhiamṭhiam. Laitlang i a rak tlawngmi pastor pa nih a sia rem lo. Nan auh vekvek ṭung i ziah hitin thil nan tuah. Cu bantukin nan ngaih khawh lo ding a si ahcun, ca nan pek khawh lo ding si ahcun, auh hlah law, sawm hlah law a ṭha deuh lai tiah Lailei i a rami pastor pa pakhat nih hin a sia rem lo i a sik hna. An ti hramhram. Cu lio ahcun hngah atu nakin kum hra ka no deuh rih cu mah lio ahcun. Ka no fawn ka taksa nih le a ngo pa tikah ngakchia te ka lo. Kum 20 le kum khat hrawng an ka ruah. Cheukhat pawl nih hin cu lio kha kum 20 le kum kua ka si cang nain cuticun an kan ruah le nain kai puaisak bak lo. An duh lomi, an pheutakmi, an hlonmi tu hi ka caah thluachuah rak si. Zumawk tlak te ka chim ko. Pakhat te si pek ah, pahnih te si pek ah zumawk tlak te ka rak chim i ka rak tuah i thluachuah bak si. Atu hnu ah hin nu le pa tampi hna, minung tampi hi pulpit cung lawng le zapi hmai lawng te khe kan duh cu. Behind the scene ah rian an huam lomi a huam ti lo hna. Mithmai ṭha an duh ti ko, mi thangṭhatnak an duh dih ko. Nain Pathian nih na zohmi cu mi hmaika ah a zoh lo, na lungthin a zoh i a taktak ah zumhawk tlak timi hi zei bantuk rian kan ṭuan zongah kanmah le pahrang kan ṭuanvo te ah khin zumhawk tlak te ṭuanmi kha Bawipa a lawmmi cu a si. Mi nih hmuh zongah hmuh lo zongah a biapi lo, Bawipa nih an hmuh ko. Bawipa ca kan ṭuan lai. Hallelujah! Na ṭuanmi cungah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Ka nupi hi Khrihfabu chungah kum 13 chung a ho hmanh in an rak thei lo. Ca caan ah kan bui minung tlawm chinchin i Covid lio bang Covid van dih ka hrawng ahcun a zaw pa nak ra ti lo ahcun minung panga ruk te lawng ko zarpi chun ah i pum cu. Au man an thei lo nain keimah ka piangthar hlan ihsin ai thok i ka piangthar nu Pathian nih ka ṭuan nu 2021 tiang in khan kum hral leng lo zumh awk tlak tein a rak kal han ko. Voikhat cu ka van share ve hman la, kan nu a rak cei tuk nak 2015 ah worship ka van hruai, kei ni le ka van biatak ngai cang tikah kan nu nih worship a hruai. Ani worship hruai mi Bawipa thluachuah pek ve tikah khin Siamang Cung Nung Sailo pa le bang cu America na nu worship hruai mi ahcun atu tiang number one pek rih ko. Thazaang rak lak tuk, a uar kho tuk ka ti bia. A hruai ning te ka phun dak ngai, keimah zong kai lawm ngai ve. Le kan nu nih worship hruai, kei nih drum ka tum, kan mah le nuva te kan i nuam ngai. Le cu lio ahcun mino 30 leng lo kan nei, nungak tete pawl 15 hrawng an um. Le ma cu bak cu Khrihfa upa pakhat a tho i Bilsian nu na tung nih worship hruai la sen, nungak hi tluk tampi um lio ah ti bak cun a ṭhuat bak ko. Kan nu a lungfak tuk. Khrihfa upa pakhat nih von chim ve tikah a lungfak tuk. Khua ka tlawn lio si. Zarhpi ni bak ah mitthli ar ka chawnh. Bisian nu nih nu nutung nih worship hruai hlah seh tiah. By the way, Pathian thangṭhatnak hla ah nutung a simi nih sak nga ti lo timi Bible ah um ah? Ha? Laimi kan tuah ning a hmaan lo tukmi kan chimh lai. Lai lei ah awṭha singer a chuakmi pawl hi va van nei le cangka mipi nih a auh hrim an au ti lo. Nan hmaan lo ning hi ngaihchia te si. Singer nungak lio ah cun sawm em em i va van nei le cangka in auh ding phun ah an ruah ti lo. Va ngei ciangmi nu cu awṭhat zungah sawm ti hlah tiah Bible ah um ma? Um lo nain kan Lai mindset ka ti bia si. Mirang cu salo cu tar tiang in dakaw an hmuhmi pahrang gift an hmuhmi an aw an hmang cu. Kan i Laimi cu a salo, tar cu chim hlah, va van ngei a hmai kum ahcun mun ma hrim peng na tim ti lo cu. Laimi zia man lo ning le khakha biatak si bak lo. Na pawng ṭhumi von chim pa deuh pakhat na zia hman lo von ti si cu a pam tuk lawlaw si, a pam tuk. Aw zong a ṭha, gift zong a nei, chim duhmi hla zong a sak khawh. Hi tluk in Pathian in pahrang gift a pekmi kha Khrihfabu Laimi nih hmunhma pe duh ti lo cu. A hmaan lomi ruahnak thlen a haumi maw? Bible a um lo. Nutung si ruangah si lo ruangah si lo. A nungak lawng cheukhat bu le bangin nungak nih an hruai i coyo bantuk an dir sawsaw an sak i a zei nunnak ma tel lo. Thlarau lei thil cu thlarau a neimi lawng nih khan, laksawng a neimi lawng nih hruai ding a si. Muidawh ruangah hruaiter ding si lo. Aw ṭhat ruangah si rih lo. Gift nei nu lawng ah si lai. Hallelujah! Cucaah pei Laimi hi cu mui zoh in, mithmai zoh in, a si lo le si lo in Pathian bia ning kan tuah lo. A puai taktak si. Pathian laksawng a pekmi, Pathian nih pekmi ṭuan ding si cu. Kanmah bu lio zong si ko. Pasian nu nangmah nu tung hruai hlah te ka chimmi cu ka dawt. Ngaihchia hlah, thachia hlah. An fian dih lo caah a si. An cungah huannak lungthin ngei hlah. Pumpak in personal i lak hlah. An pemh lo caah attack an tuahmi a si. Ngaihthiam ko, na zia tu thleng hlah seh. Ka ti tha ka pek ka hnemh. Cun tuna ka chim bantukin mino tete nungak tete an hruai cang. Cheukhat cu mi hmai man a dir ngam lo in an ralchia cu an ṭih tuknak ah a cawl bak an cawl lo project ah kami rumro kha an zo le carel bak a lo ko cu an la sakmi he Kha bantuk worship a hruaimi pa cu kei cu ṭhutter kha a ṭha deuh men lai ka zumh ko. Zeicahtiah cun thlarau lei hruaitu timi cu gift a neimi lawng kha ṭuan ding si cu. Mui ruangah si awk si lo cu, skill ruangah si awk si lo. Bawipa thlarau umpi nakin ṭuan ding a si. Na pawng ṭhumi von chim, na fim a hau lai hi von ti ta. An tampi. Cu bak cu sayo bak bin tahchunhnak maw vanzai kan sak lai von ti zong ah khin cu tluk in hlip-hlau ngai in sak dingmi hla zong cu lemkhong hla bantuk kan sakpi cang cu. Vanzai on fanu fapa ruan hna a zeihmanh thazaang lak ding um ti lo. Thlakhat nu thlakhat an rak kal hlan. Cu lio ah cun kan nu cu a tang te ah zarfa tin tein ai pum ve ko. Au cung man lungfan an nei lo, a rau lo. Kha Khrihfa upa lila nih an thei cang. Thlarau tel le tel lo a rak i thlau tuk nak maw? Anmah lila nih a rak kan nawl ṭhan. Kan ngaithiam Wilson nu. Nutung nih worship hruai hlah tiah kan rak ti sualmi kan palh bak. Bilsian nu nih a kan hruaimi lawnglawng thazaang kan i lak. Zaangfahnak tein worship kan hruai piak ṭhan ko tiah kum khat cheu a rau hnu ah an rak nawl ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hohmanh nak thei lo nain Pathian zaangfahnak thawng a rak ṭuan amah tein atu ahcun thluachuah tam tak a co. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thluachuah a si rua lo tiah na rak ruahmi pawl hi khatalei ah thluachuah rak si cu. Hallelujah! Kha voi khat na bong ṭhumi ka von ṭhangh ta mah le thluachuah ham zia thiam hna usih von ti. Alright, von ka kah piak ṭhan law Obed Edom relnak 11 ah thla thum chung Obed Edom innchungkhar ah thluachuah um Bawipa nih thluachuah a pek maw pe lo? A pek, a pek, a pek. Cucu David siangpahrang nih a von theih. A von theih bak ahcun, mm, mm, no, ka thluachuah kai ham lai ti ve. Cu bak cun a va kal hnawh ti relnak 12 nak 12 relnak 12 nak von kan next piak ta project ta zaangfahnak tein. Cun siangpahrang David kha an chimh i Bawipa nih Obed Edom innchungkhar kha Pathian kuang thawngin thluachuah a pek hna tiah an ti. A van thei cang David. Cucaah David cu a va kal i Obed Edom inn khan David khua ah lunglawmhnak in Pathian kuang kha a ratpi. Zaangfahnak te van ka zulh piak ta. Lenak 12 ah lunglawmhnak in Pathian kuang kha a ratpi. Zei lungput in? Zeitin? Lunglawm ngai in a rapi Pathian kuang hmelchunhnak cu amah Pathian kha a si. Lunglawmhnak in a rapi mithmai chia in sama thluachuah pektu Pathian cu mithmai chia in maw salai lunglawm ngai in inn puan bu in maw salai lunglawmnak in sile biakinn kan ra timi cu inn puan bu maw si awk si lunglawmnak in biakinn kan ra Bawipa kan thangṭhat cu thluachuah kan pektu Pathian kha mithmai chia pi maw si awk si lunglawmnak in na pawng ṭhumi von chim na mithmai rem cang von ti. Cheukhat cu lunglawmnak mithmai na ken lo cu na rak lu ah hin ti zei na lawh ti ah cun a thinhun mi na lo cu thinhun mi leiba cawh lai ding phunphai na lo a cu lawng ma si loin lungtlin lo ruang i zuan hnawh ding bantuk ah khan na kawh na lo pah cu. Laitlang ah evangelist pakhat thawngṭha a va chim i fak tuk in rak ṭhuah le ke a rak chimmi kha a fak tuk i zumlotu Kawlpa lam rianṭuanmi pa nih a hawipa Laipa cu a va zulh. Zan ah tuah ding a neih a theih lo caah a va zulh i cu evangelist pa nih cu Kawlpa cu a zoh lengmang i a ṭhuat chih lengmang. Kawlpa nih le Laiholh pakhat hmanh a thei lo. Nain ziah ka zoh lengmang aw tu le tu tiah a lunghrin pah. A pawng ṭhumi Laipa a hawipa a hal. Ti siang ah ba pio ni dah le te. Na lungkuang na hrut dan le na sam ai hre le na umtu na na kha le na na ton kha an ṭhuat hnawh ko. Ti bakin cut Laipa fim ve lo ning maw? Sayapa chim ning bakin a von leh cu. Kawlpa thinhun cang. A thinhun le cu evangelist pa cu anang nih ka sam le ka hmai ka tanakha le ka hnaton le ka lungkuang kong ah cu zeihmanh na chim ngam a tha pup di bak kan thua lai ti bak ah biakinn hmai bak ah nam tong nih a hngah ko. Tak te si cu Khrihfa upa vialte nin cu pa cu an nawl i khai evangelist pa ka biakinn hnu le innka in an chuahpi ca a luat. Kawlpa nih rak velh ding ah rai bawh cang cu ṭihnung ngai. Ma cu kong ka van theih hnu ah cun thonghra chim kai ralring ngai. Si cu ca caan ah hin chikhua lai pa pawl nan pumrua ni le ngan em em na bala pi ni le ngan pi na mui ni le ṭihnung bak na ka zoh. Kan nih evangelist pawl nih le lungton lo Bawipa nih chimtir ning te kan thil sining bak kan chin fawn. Na ka zoh dan i hi pa hi cu a ka ṭhuat hnawh a ṭha. Pup dih bak kan zuan hnawh lai ti phun bak na mit au kha lo pa cu. Cheukhat cheukhat maw nan mit mai a chiat khawh ve ning le aw nai lawm lo ka van ti duhnak te. Biakinn cu i lawmnak kan pa a kan dawtu an kan dawttu dawtmi Jesuh he ton ding kan ra si ko lo maw? Ya dawtmi he ton ding kan ra ca i lawm te um ding si ko cu. Hallelujah. Nan khat le ah i lawm tuk nak ah a hmaan lo mi lawm cu ṭha hoi lo. Na ka ah hin thawngṭha ka van chim le khua pakhat ah sia kan thah piak i rawl kan dak. An khuaning bak an rak ra rawl ei duh ah an ra an tampi zum lo tu an tam deuh. Cubak cung turpi zong an tlum lo an thu dih an tam ngai zaruk leng lo an si le bak an rak ra na le ma cu ah khin pulpit a hmai an nih kha hi bantuk ṭhutdan an nei lo thing thing a pum sau te kha thing kha ṭhutdan an hmang le an phah le an ṭhu i an ṭhu le minung pahra leng lo salo an kirang nawn te thianghlim nawn te sam te an chia le thawngṭhan rak ngai keimah hmai zawn te an ṭhu ka von chim bak ah um um an rak ti lengmang min hmai pan tein khan an rak ngai lengmang kei nih khan kawl hon ka chimh kan naka hol in von leh a tang umi pawl nih an lu te an rak su thluahmah e heo hina pawl cu thiang thlarau nih a tongh cang hi tah tiah khan ka von i ruah ka von ṭhuat deuh deuh ah a tang te an rak au deuh deuh ve cuti cu a thazaang an i lak bak min hmai pan ten a kan zoh an lu te an i su lengmang ka von ti ah hin ka lunghmui kho tuk pup di baka an ra le khana pahra kha an dihlak in thluak tlam ti lo mi hrut lo te an rak si sa ei du ah khan thianghlim tein an rak ra le ka chimmi zong pakhat an thei lo an fiang hlei lo holh zong an thei lo an rak ti le pakhat pa le ke khai ti bak kal hna le ra a ṭhut lio ah cu a lo bak lo cu dai te ṭhu le an kirang te von hruk von tikah a sam te ne ti te von tuah tikah khin a fim mi te pungman minung ah ka von ruah a lu te von i suk ma a von ti ka lungmui kho tuk thiang thlarau nih tok te a zei thiang thlarau nih mam cu ka bantuk mi hmai pan ka chim duhnak si lo maw kei ka chim duhmi cu chunglei lawmhnak ka ti bia si Thiang Thlarau thawngin kan lunglawmhnak langhter bak ding si si lo maw? Ai lawmmi cu lawmh ning tein langhter ding si. Lunglawmhnak hi ngaingai cu thupi phung si lo cu. Tlawmpal ka van chim lila ka aupi in. Mah ca biakinn na rami hi inn phuan din rat ding si lo. Thinhun bu in rat ding si lo. Dawtu Pathian thangṭhat dingah thluachuah pektu Bawi sunpar pek dingah kan ra ca lunglawmhnak in biakinn ra cang usih. Hallelujah! Kan family problem vialte, kan rian kongah kan tonmi buainak vialte chiahtak dih i Jesuh sinin a ra lai dingmi ṭhawnnak thar, lawmhnak thar, Jesuh seinam bei a nuam tuk ti si lo maw? Retheimi thilrimi vialte ka sinah ra u, dinhnak kan pek lai, rest kan pek lai ti. Kan thilri vialte ṭhum i Bawipa sin i thazaang thar, dinhnak thar he tlung ding ah khan biakinn kan rami cu a si. Cucaah lunglawmhnak in Bawipa kan thangṭhat lai. Lunglawmhnak in thawngṭha kan ngai hna lai. Hallelujah! Lunglawmhnak in Pathian bia kan cohlan hna lai. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Thiang Thlarau nih biatak a kan cawnpiakmi cu i lawm ding ca a si. Na sual ko nain Jesuh thawngin an ngaihthiam ti. I lawm awk si maw si lo? Sual man hell tlak ding na si nain Jesuh thawngin hell in an luat cang. I lawm ding si maw si lo? Chiatser in ding na si nain Jesuh nih na aiawh in an in piak cang. Na sual leiba an cham piak cang. I lawm ding si maw si lo? Pathian nih na cung i thinhunnak vialte cu Jesuh nih cu thinhunnak hrai a din cang caah na cungah Pathian a thinhun ti lo. I lawm ding si maw si lo? Na phu na tawk lo nain Pathian in nihin ah nunnak damnak an pek i hi vial thluachuah an pek timi i lawm ding si maw si lo? Zeime hi tluk in lawm ding lawng te a ummi ah zia kan min hmai a chia. A zei kong ah me na lungre thei? A zei kong nih dah na min hmai chiat ding in na lungthin an nuamter lo? Bawipa nih fiannak damnak in pek hram ko seh. Na thinhunnak vialte, na in puannak vialte, na lung nuam lonak vialte tuzan hrimhrim ah Thiang Thlarau nih damnak in pe ko seh. I lawm ding kan si, mi thluachuah kan si, mi lunglawm kan si. Hallelujah! Na pawng ṭhumi a tlawngpi pathum tal von tawng ta von chim, mi lunglawm kan si von ti ta, mi thluachuah kan si, mi lunglawm kan si. ACC cu mi thluachuah nan si, mi lunglawm kan si. Ngaihchiat ding maw lunglawm ding? Inn puan ding maw lunglawm ding? Mithmai chia ding maw lunglawm ding? Chiatser a inmi maw si a luanmi? Hell ram kal ding maw si vanram? Cucaah i lawm bak ding kan si. Hallelujah! Lunglamnak in Bawipa kup beng piaknak in thangṭhat na usih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan lunglawmnak cu lunglawm ning tein thangṭhat in langhter bak ding a si. David lunglawmnak in Pathian kuang a rak luhpi dih. A dih rih lo, cu tiang dih rih lo. Zaangfahnak tein van ka peh piak ta law relnak 13 kha van peh tuah lai maw? Lunglawmnak in an rak rapi tikah zeitintiah cun Bawipa kuang a zawntu hna an ti. Khan kar ruk an kal tikah cawtum pakhat le canmi saṭil pakhat kha an thawi hna a ti. Kar ruk timi cu khuai ka van step tuah lai maw? Hika in van thok si ahcun 1, 2, 3, 4, 5, 6. Va zoh law khika a kil in hika tiang maw ka lam nai te ko cu karuk an kal ah hin biakṭhen an ser i raithawinak an tuah i Bawipa cu an thangṭhat timi khi kan hmuh. Khatiang ka van chiar ko seh. Canmi saṭil rel chih loin cawtum hlawng hmanh khi zeitluk a tam lai ning tlawmpal ah ka van tuak piak ta lai. Next, relnak 14 ah cun David cu Bawipa hmai ah a thazaang dihlak in a laam i David cu lamang ṭhia tlangbawi angki ai hruk a ti. A sullam cu siangpahrang nih a hruk hnga lo dingmi angki kha ai hruk tinak a si. David Pathian hmai ah zeitindah a tuah? Thazaang dihlak in zeidah a tuah? A laam. Mi nih an fial ma? Fial bak lo. Zei ruangah laam? Ai lawm caah a si. Si lo maw? Siangpahrang a si zongah Bawipa nih thluachuah a pek ti a theih caah ai lawm caah cuticun thazaang dihlak in a laam. Ka van hal tuah lai. David hi atu chan i a laammi Khrihfabu AG si ma? CJC si lai ma? Believer si lai ma? Zei bu dah si lai? Ha? Ai lawmmi cu ti an lunglawmnak cu action ah khin a lang ko cu. Reaction ti khawh a si maw? Kan i lawm ah hin kan min hmai ah, kan kutke ah, kan pum ah zeitin si maw kan lunglawmnak a lang, kan thinhun zongah kan ngaihchia zongah a lang ko. Cucaah hin laamnak timi hi bu rian a si lo. AG ruangah laam si lo, CJC ruangah laam si lo e. Ai lawmmi cu an lunglawmnak, an thanuamnak an langhtermi si ko cu. Nang zong na lunglawmh ah hin nihchuak kan chim ah hin i sum khawh lo in na ni ko cu te. AG lawng ni ti um tung lo Bible chungah. Ai lawmmi paohpaoh cu lawmnak lang cu ve bantuk in thlarau lei zongah hin kan lunglawmhnak cu langhter ding a si. Cun ti, cun ti biakam thar chung zongah hin Bawipa cu an lawmh timi kan hmuh cu. Bawipa nih damnak a pek, damnak a pek ca thingmui zawnnak ngeimi pa cu e ka zawt cang ti thei ca a van tli i Jesuh ke hram ah a bok i Pathian cu aw thangpi thangṭhat i ti Jesuh cu a lawmh a ti. Jesuh tin saka piore Bawipa a thangṭhat a ti. Zei ruangah minung le minung hmanh kha kan herhmi a kan bawmh ah cu e kai lawm na ka bawmh caah tiah lawmnak bia kan chim salo maw? Kan lunglawmnak ah zeitin si maw kan langhter ko cu. Minung le minung man i langhter ding si ahcun Bawipa hmai chinchin cu kan lunglawmnak cu langhter chinchin ding a si. Hallelujah! Zapi ding a si lo ee. Bawipa hmai i na lunglawmhnak na tha nuamnak cu langhter bak ding a si. Rak i cinken dih ko. Kan peh lai. Cu tikah cun relnak 15 ah David a lammi kha cucaah David le Israel innchungkhar vialte nih auhpa le muko tumpa in Bawipa kuang cu an hun pi. Relnak 16 ah Bawipa kuang kha David khua chung i a lut lio ah Saul fanu Mikhal ning khan thlalang ong in a hei zoh i siangpahrang David cu Bawipa hmai i a lam le aa hlok len ko kha a hei hmuh i a hun sorry a lung chungin a nihsawh a ti. Thlalang on hei bi le milai upa siangpahrang ningzah hngalh lo pin ti phun in khan a rak nihsawh a rak nek. Cubak cung relnak ka van lon ta lai. Relnak 20 ah khan van ti ko seh. Zaangfahnak te relnak 20 von lot usih law cu a nupi nih a rak nihsawh i a rak nekmi kha a von dih hnu ah ti relnak 20 cun David cu a innchungkhar kha thluachuah pek awkah a va kir ti khai biakam kuang an chiat dih an tuah dingmi vialte a dih hnu ah thluachuah pek ding a van ra tikah a nupi nih a rak hmuh cang cu. Sihmanhsehlaw Saul fanu Mikhal ning khan David cu ton awkah a rak chuak i a nek cang kha. Nihin cu ti Israel siangpahrang cu a sunglawi ko cu te ti mi zei rualrem lo pakhat nin ningzah hngalh loin a hnipuan ai phoih bantuk in pei a salnu hna i a salnu hna hmai ah nihin zaangfahnak te next 21 nihin ah ai phoih ve kha tiah a ti. 22 ka van kal ta. I mean 21. Yep, yep. Saul fanu nih wait wait 20 26 sorry. Saul fanu nih a chimmi cu nihin cu Israel siangpahrang cu a sunglawi ko cu te ti. Mi zei rualrem lo pakhat nih ningzah hngalh loin a hnipuan ai phoih bantukin pei a sal hna le a salnu le hmai ah cun a um tiah nek ngai in a rak soisel. A cu tluk ningzah hngalh lo siangpahrang ti phun in khan a chim. Zei ruang nga tiah hitin sim. Siangpahrang cu siangpahrang thilthuam i thuam ding a si. Siangpahrang thilthuam a thuam i salnu salpa hmai ah cun Kawl holh ka hmang ahcun gong te kha engri ya ya te um ding a si. Dawh ngai in tein um ding in cu bantuk kha si. Cuti lo ahcun ai siangpahrang pi nih siangpahrang nupi nih umzia thiam lo thil thuam thiam lo tiah an kan nek sual lai an kan soisel lai tiah cu ruahnak a nei. Cu nin a langmi cu minung mithmai a zoh tuk tinak a si. Minung mithmai a zoh tuk. David a nupi Mikhal nih khan minung mithmai a zoh. Cuticun a vapa simi David kha a soisel tikah David in a leh vemi cu relnak 21 next. Cun David in Mikhal cu a von leh tikah hin na pasal a innchungkhar vialte nakin keimah kha a ka thim i Israel mi cung i bawi a ka cantertu Bawipa hmaiah pei a si tiah Bawipa hmaiah cun thanuamnak ka tuah ko lai a ti. Next 22. Hi nakin nihsawh awk tlak deuh hmanh ah kaa ser ko lai i keimah mit hmanh ah zahpi awk tlak ka si ko lai. Sihmanhsehlaw na chimmi sinum nungak pawl hna thawng khan pei upatnak ka si lai tiah a ti. 22 ami 23. Cun Saul fanu Mikhal kha a thih ni tiangin fa a nei lo a ti. A cing a ti lo maw, fa a nei ti lo a ti. Zei ruangah tlawmpal ka van langhter lai. So hi a konglam in nan thei cia ko. David a lunglawm tuknak ah khin Pathian hmai ah a thazaang dihlak tein a laam. Cu thazaang dihlak a laamnak kong ka van chim hlan te ah karuk kar popo ah khin biakṭhen a tuah i raithawinak a tuah timi kong he pehtlai in a raithawinak a tam lai ning maw? So can ciami sa rel chih loin cawtum lawng kan rel piak lai. Ka van tuak ka van tuak i hi kong ah hin Bible thukpi in study a tuahmi hna nih an ṭialmi number tinchia an tuakmi ah meng khat ah karuk kal fatin tein voikhat voi ah tuah ding a si ahcun a ti. Meng khat ah khin meng khat a si ko ruang ka theih. Meng khat ah wait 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 meng ruk ai hla i cu chungah khin meng khat si rua lo, kal ruk kal ruk 144 si rua ka theih, ka palh lo si ahcun 144 a si i Cu hnu ah meng ruk a si ahcun a za le ka von palh sual lai. Sorry bak si, ka van philh sual. An number tu a rang ka chim ahcun 2400 something a si. An stop mi kha 2000 lenglo caw tum an pek tinak si. Hi kong he pehtlai in hika zawn ah si lo nain hmun dang pakhat ah ṭialmi ka van chuahpi ta lai. Zeitluk in raithawinak an pekmi a tam timi kha chanrelnak uk hnihnak chanrelnak a ngan 30 29 relnak relnak 32 33 khi ka van rel piak hmanh lai maw? Chanrelnak uk hnihnak uk hnihnak chanrelnak 29 32 33 zaangfahnak te vun ka kah piak law an raithawinak ca i an pekmi a tam ning kha langhter ka van duh caah a si. Uknihnak chanrelnak 29 relnak 32 le 33 relnak 32 aa pummi nih khanghthawinak a rak putmi cu cawtum 70 tuukawng 100 le tuufa 200 an si. Mah vialte hi Bawipa sin i khanghthawinak caah a si. Na hmu rih lo te. Chanrelnak ukhnihnak 29 33 Chanrelnak cu siangpahrang pakhat pahnih din chanrelnak a ra. Samuel din siangpahrang ukkhan ung nih siangpahrang ukkhan ung nih din chanrelnak ukkhan ung nih a ra. Ee chanrelnak kawl kho ti lo hi. Biakam hlun na rak rel lo timi ai theih pah ko hi. Thank you na van ka bawm le. Na hmuh cang ma? Ha? Lo din maw si na hmuh lo? Isora kan ngak ti lo. A ren ka van rel piak la ka on an theih ko i. Relnak 33 ah cun ti thil thiang pek chanmi cu cawtum thong ai zaruk le tu thong thum an si a ti. Tu 3000 cawtum zaruk voikhat i raithawinak pek ding ca i an tuahmi a si. David nih karuk a kal paohpaoh ah ti karuk kal paohpaoh ah biakṭhen a ser cun raithawinak caah cawtum an pek cu vialte 2000 leng lo detail in tuakmi kha an number ka van philh sual caah a si. Nazi pakhat ah si ko ruang ka theih. Nazi pakhat ah 144 si rua. Cucu mengruk a si caah khan ka van tuakmi pawl ah 2000 le something anyway poi lo khatiang van cin khan ko thazan tu a phi ka van ka van ka van chim ṭhan te lai. 2000 leng lo an tuah a tam lawlaw si. Cun biakṭhen an ser i caw an that tikah Pathian nih zeitindah nan pek lai timi kha detail in Leviticus a chim. Duhning paoh a cawpi kha chia a ngah lo. Thau, a sa, a ril, a la, a cawk, a dihlak in canzia kha an Bawipa nih a chimmi um. Cu ning tein an tuah hin a rang bik in an tuah hmanh ah a tlawm bik. Biakṭhen pakhat khangthawinak ca cu minute 30 hi a rang bik a si. An rau lai tinak si. So, kha vialte an rohmi caan vialte zan i caan tuak chi a rau tikah ni 78 an rau. Ma cu mengruk te lawng ai thlanmi Obed Edom inn in le David khua chungah ni 78 an rau. Thla thum dengmang an rau tinak si. Cu ni a langmi cu zeidah ka van point out duhmi ti pakhat hnu pakhat maw tial na duh si le rak tial te ko. Hi David nun chungin cawntlak bakmi pakhatnak tu cu David thluachuah a pektu Pathian a philh lo. Si lo maw? Thluachuah pektu Pathian a philh bak lo. A lehmi cu hitin a si. Nangmah na pa Saul ai ah Pathian nih Israel siangpahrang dingah a ka cawisang a ti. A ka thim. Caw ek le leidip lakin hi bantuk dirhmun a ka cawisantu ka Pathian a si a ti. Cucaah a fianmi cu Kawl ka hlan ṭhan lai. Bawa a meh lo. A sining a philh bak lo ka ti duhnak maw? David aho nih dah thluachuah a ka pek, aho nih dah a ka ser timi a philh bak lo. A sining a philh bak lo. Chim duhmi cu Laimi cheukhat kan sining an i philh cang hi. Australia ram an phantertu ho dah a si? Minung ah an sertu ho dah a si? Zungzal nunnak an pektu ho dah a si? Nihin tiang damnak an pektu hodah a si? Pawcawmnak khim in chawva muhnak tangka an pektu hodah a si? Na Pathian philh ti hlah. Pathian thawngin hi dirhmun kan hmu ca na Pathian zeitik hmanh ah philh hlah. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim, na Pathian philh hlah von ti. Kei kan chim in nifa tintein zarh fatin tein kan Pathian na Pathian philh hlah. David Pathian a philh lo. Number one. Number two, David minung mithmai nakin aho mithmai zoh? Pathian mithmai a zoh. A nupi nih a duh le duh lo a zoh lo. Mi nih a kan thangchiat lai soisel lai a zoh lo. Bawipa hmai ah ka thanuamnak ka tuahmi si. Ka Pathian thluachuah a ka pektu, a ka cawisantu ka Pathian ka thangṭhatmi a si ti. Hallelujah! Cawn tlak bakmi si. Mi nih an soisel zongah i poisak duh hlah. A von chammi cu hi bantuk in ka Pathian hmai i ka thanuamnak ka tuah ruangah mi nih an kan nek sile hi nak man in niam chinchin ding in hi nak man in fak chinchin man in ka in tuar ko lai te. Ai poisak bak lo. Ai poisak bak lo. Pathian min mai nakin minung min mai zoh lo David. Number two. Number three. Pathian caah peknak lei ah ai biatak tuk. A pekmi thil pahnih um David. Pakhatnak caan a pek bak. Ni 78 timi hi thla thum deng a mang si. Israel rampi uktu pakhat rian a tam khawh ve ning hi nanmah bantukin 1400 lawng a si lo. A tingting bak miphun uktu pa a si. Cu tluk ai mat lo nain Pathian caah thla thum dengmang caan a pek khawh. David nakin a busy deuhmi kan si lo. Nang tu cu Pathian ca nazi pakhat man caan na nei lo. Von zoh tuah usih. Nazi pakhat man caan kan nei lo. Pathian caah biatak ngai na ding ah atu nanmah cu nan si lo maw? Nanmah nan si lo. Zan fatin nan ngai. Cheukhat pawl cu thawng cu chim ah minute 50 chim ah a sau an ti. Atu bantuk nazi pahnih na chim ahcun a sau tuk a cel ti lo an ca thlani bantuk an ruah dih cang. Cheukhat ka ti bia. Pathian caah cun biatak ngainak caah cun caan pek an siang ti lo cheukhat pawl cu. Thil dang tuahnak ding caah cun an hoi huam ve ning le right? Meeting tuahnak ding caah cun a hoi huam ve ning le min Aung Hlaing kong zohnak ding caah cun a huam ve ning le si cu cheukhat patung pawl hi thawngṭha ngai an huam lo nain Min Aung Hlaing kong hi cu nazi pasarih zan i lai hlei khat an ngai cu cheukhat ka ti bia nangmah cu nan si lo cu chim duhmi cu David Pathian caah caan a pek pathumnak caan pek a siang En palinak David caan pek lawng si lo Pathian caah chawva zong a siang. Chawva zong a siang. Hi tluk in cawtum vialte thong nih lenglo cawtum pawl canmi satil tam tak hi Bawipa sinah thluachuah a ka pektu Pathian a si caah tiah Pathian a pekmi si ṭha te ra ngai. Ka van hal lai van ka leh tuah. Thluachuah conak ding caah maw a pek chanmi a si? Thluachuah a co cang cia ah dah a pek? Zeidah a ra hmasa? Peknak maw a ra hmasa thluachuah hmuhnak? Thluachuah pei atu nanmah zong a ngaingai ah cu keimah zong a si. Kan hmuhnak ding caah kan pekmi si lo. Kan hmuh ciami chung kan pekmi si. Na ngei lomi Bawipa nih an hal lo. Bawipa nih an pek ciami chung ihsin an halmi cu a si. Cucaah Bawipa dawtnak a thei ciami Pathian fanu fapa pawl cu Bawipa chawva chungin fel tein Bawipa an pek ṭhan ve. Bible hmun khat ah chimmi cu na chawva in Pathian upatnak pek a ti. Na theitlai a hmasa bik in Pathian upatnak pek a ti. Cucu phungthluk bia a ngan pathum relnak pakua pahra ah kan hmuh khawh. Na duh le rak kawl ko poi lem lo. Na chawva a hmasa bik in Pathian kha upatnak pek a ti. Kan murka lawng si lo, kan chawva zong in Bawipa upat kan pek khawh. Cucaah kei nih cu hiti ka chim tawn. Cheuhra cheukhat hi nawlbia bantukin kan pekmi a si lo. Kan hmuhmi chawva chung ihsin Bawipa, hi chawva vialte hi nangmah thawngin ka hmuhmi a si caah Bawipa na cungah kai lawm tiin Bawipa upat ka peknak ah a hmasa bik in ka chawva chung ihsin cheuhra ah cheukhat 10% Bawipa upat ka peknak ah ka pekmi cu a si. Cucaah pe ve u. Bawipa upat na pek i Bawipa cungah nai lawmh si ahcun na hmuhmi chung ihsin Pathian ram caah Bawipa sunparnak caah pek hrimhrim ding a si. Na pek cia ko lai ti ka zumh nain a ra ngaimi hna ca ka van ti lai. Na pawng ṭhumi kha von chim ta, cheuhra cheukhat fir hmang ti hlah von ti ta. Fel tein pek cang u. Hallelujah. Nawlbia bantuk pek selaw hi kong cu a nu ah kaupi in amah kong tein ceih a hau te lai caah ka van chia ta phot dih lai. Kan pek hna lai. Bawipa nih a kan pekmi chungin amah Pathian kan pek ṭhanmi cu a si. Cun a donghnak bik ah David pakhatnak thluachuah pektu Pathian a philh lo. Pahnihnak minung mithmai nakin Pathian mithmai a zoh deuh. Pathumnak Bawipa caah caan a pek. Palinak a chawva sian a neih. A donghnak bik panganak cu thangṭhat nun a nei. Hallelujah. Kha von zoh ta tu kan chimmi vialte ah tu na i detail in kan von chimmi ah khin karu akali biakṭhen an ser i Bawipa sunparnak pek i thazaang dih le a lammi vialte hi nawlbia ruangah tuahmi si ma? Nawlbia chungah a um ma? Bible chungah a um ma? Kar ruk na kal ah biakṭhen ser raithawinak tuah tiah a fial maw Pathian nih? Cun na thazaang dihlak in ka thangṭhat na ka thangṭhat tiah a fial maw? A fial lo. Cu lawng ma si rih lo. Biakinn sak ding ah khin a ruah ruah le ziah ka umnak inn le sidar thing ṭha in ka um. Ka Pathian kuangtu cu puan biakinn ah a um. Eh, a fair lo tu chan holh in chun. Keimah ka Pathian umnak inn nakin ka inn ve ṭha deuh ṭha lo. Cucaah ka Pathian umnak inn caah vawlei cung amah chan ah a ṭha bikmi inn ka sak lai a ti. Next chapter na rel ahcun na hmuh lai. Samuel ukhnihnak a ngan pasarih vun rel law David nih Pathian biakinn sak dingin cucu ai tinhmi a chuahnak lungthin a si. Kha vialte kha fial ruangah a tuahmi si lo. Amah lungtho tein Bawipa nih a ka daw, Bawipa nih thluachuah a ka pek, ka Pathian nih a ka cawisan caah a ka pekmi thluachuah chungin Pathian ka pek ṭhan tiin lungtho tein amah lungtho tein a pek ṭhanmi si. Nek chom in a si lo, fial chom ruangah a si lo, bylaw bantukin a si lo, phung le lam ruangah a si lo, amah lungtho tein a thangṭhatmi cu a si. Hallelujah! Von zo hmanh peknak zong a biatak, thangṭhatnak a zeilei paoh te David a biatak. David tluk in siangpahrang kan si lo. Nain David tluk in a kan dawt Pathian nih. David a dawt bantuk in nang zong an dawt ve. Nihin ah rel cawk lo thluachuah Bawipa nih an pek si lo maw? Rel cawk lo thluachuah hi tluk tam tak an pektu Pathian. Lawmh phu bakmi Pathian a si. Minute pakhat te ka von chap tuah la kan Laili sining te. Lailei ah kan rak sifah ning hi ka ruat ṭhan, ka chimh ṭhan lengmang, ka ngaihchia ko. Lailei i kan i phah thing a hakmi cung te ah puan hi can te kan rak phah i kan rak it. Khuasik ah hin khuasik a luh tikah kik le kik lo te puan chahpi kan rak thon kho lo. Angki leng chahpi kan hruk kho lo. Ruah sur zongah sur lo zongah ke bak ning lo kan rak kal kha. Fur caan le bang hna cu cangvat nih a kan seh. He chat tiah lo kan thlo i chun ni tlak thideng in rian kan ṭuan i lo ah rawl kan ei tik zongah kan hmeh thot lo ning le an thor hang makphek ngapi ti bantuk kan ei le din a chiat ning, kan hnipuan a ṭhat lo ning, kumpi kum khat ah voikhat Christmas fatin ten hnipuan thar kan cawk kho lo hi, zarh fatin ten sa kan ei kho lo ning, kan si a fak bak ko mu. Lai lei kan rak bawa te hi kan inn cio te, nan inn cio te kha van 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 ruah ma, nan mitthlam ah nan coka cio khi rawl nan rak chumi lai lei kha zeitluk a rak niam ning, tapi pawng te amo meikhu he ai minung hman kan lo lo, kan umtu zia pawl lai lei kan bawa pawl hi Cu tluk in a sifakmi kan rak si. Hi bantuk thianghlim tukmi rampi Kawlram kan rak um lio Laitlang kan rak um lio ahcun cheukhat nih an rak timi cu Mirang inn cu an zungput inn hmanh ah ih khawh a si tiah an rak timi hi kan rak zumh lo. Kan phan hnu cio lawng rak theih ko kan a tak ko thianghlim te. Zohhmanh u, cu tluk in a niam tukmi dirhmun in Bawipa nih a kan cawisan he. Ram ṭha bak a kan phanter i Lai lei i lo na kal rianṭuan na kal ah na ke bakin na kal. Atu ahcun rianṭuan na kal ah zeitin? Mawṭaw bakin ṭhutbu bakin na duhnak na phan ko cu si lo maw? Lai lei ah hin zohhmanh u, ei le din a chian ding atu hika ahcun na duhmi sa paoh na ei kho cang hi. Cawsa maw, tusa maw, mehsa maw, voksa maw, arsa maw, seafood maw, asilole chum ka huam lo ti sile na duhmi dawr ah Korea maw, Taluk maw, silole Kala maw, Mirang maw, na duhmi rawl paoh hi na ei khawh. Bawipa nih thluachuah an pek. Na rum tuk cang he, na rum tuk cang he. Ka rum lo ti na ruah nain na rum tuk lawlaw ta kaw. Na rum tuk inn ṭha pi ah na um. Ihkhun ṭha pi ah Bawipa nih an itter. Nipuan dawh tein an thuam piak. Motor ṭha pi an citter. Dollar ei khawhnak thluachuah an pek. Khai taksa thluachuahnak man in a sunglawi deuhmi cu thlarau lei ah a biathli a biatak pawl a kan pemter chinchin. Hallelujah! Kan phu kan tawk lo nain thluachuah rel cawk lo a kan pek bak. David nak man in a let in kan thangṭhat deuh awk si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah thangṭhat tlak Pathian thangṭhat na u sih. Nan i lawm maw? Bawipa nih zungzal nun an pek ca nai lawm maw? Bawipa nih hika ram an phanter ca nai lawm maw? Bawipa nih a dawtnak an theihter ca nai lawm maw? Bawipa nih nikhat nu nikhat a biathli an pemter ca nai lawm maw? I lawm bak ding si. Cu na lunglawmnak cu a lenglei zongah langhter ko. Hallelujah! Na pawng ṭhumi von chim ta, na lunglawmnak ṭhutpi hlah von te. Pakhat te tete ka van khan ka van di ter cang lai maw? Lungsau te nan ṭhut cak ai lawm. Minung hi lunglawmhnak hi ṭhutpi khawh a si lo. Kan i lawm taktak ahcun nai lawm lo belte si ahcun na ṭhutpi ko lai hman. Ai lawm taktakmi cu um thiam si lo. Keimah ka tonmi tete cu ka chim tawnmi cu Seattle, Washington ka phan lio ah 2007 ah cu lio ah cun pa lawng te tlangval lawng te 50 70 kan rak si nungak a tlawm tuk 2007 lio ah nanmah hika lei zong si ko lai nungak a rak phan chunmi te hi tlangval paohpaoh ning cuh cio si nupi ding ah kan nih kha milun bantuk si le Case worker ah Mirang pawl nih bawmh a kan hal. Airport ah kha nanmah Laimi le Laimi nan i theih caah airport ah von kal u law von kan dawn piak u tiah lampi ah hman ding in motor man cu tangka a kan pek. Whiteboard ah kan zoh hodah zeiting ni ah Malaysia phan lai timi kan von zoh peng office ah cun kan zoh le Lai min cu ai theih pah cu maw a ni le a caan le a minung kha ṭial cu cung Cung Ṭha Cung Lian Thawng tiah cun pa min si cu maw pa se cun don kan duh bal lo kai mat lo ti nangmah va don te Biak Lian Thang pa min ṭhiam ṭhiam ka duah phun dang rel appointment dang ka nei nangmah va kal ko nu min a sia cu a cu ba kan cu ko Iang Chin pa kan nu min si le na kal a tam tuk keimah test che keimah ka kal cang lai tiah cuti cu kan cu nu a um chunmi te a rak tlawm bak ko cu lio ah cun pa lawng te 50 ruk si nungak hi pali nga te lawng si cu pali nga lakah tu kan nu khi rak phan ve phan i pali nga ngai cu salau pahra hrawng salai ani kha a nu a pa he rak phan tikah kum lei sarih lawng sarih na a pum ruang ngan keimah kan i can deng mang si tikah hin a pa zong Pathian dawtnak theihmi fel takmi fanu te aho cio paoh nupi ca an duh cio a mui zong ai za pah pumrua zong a ṭha fel zong a fel piangthar cia si tikah hin pa paohpaoh tlangval paohpaoh nih nupi dingah an cuh cio an leng cio an inn hi kha peng tlangval pawl zan fatin te an inn cell phone i a lawng bal lo be ya male ka ti ka tet bak ve ko kei zong ka va cuh bak ve ko kai zuam bak ve thlaruk chung ka helh ko a fawi cu a fawi bak lo nain teimak tein duhmi te conak ca zuam hau zing fatin tein Pasarih cheu ah an inn hmai ah ka va phan cang. An inn le kan inn hi minute 35 sang dang pi si ai hlat freeway bak in kal si. Motor school bus a phan hlan ah keimah ka va phan hmasa peng i ka va don ka va thlah lengmang. Kan i khannak le bang cu ka hmuh le pate ci na rak tuah theih lo ahcun khi vai appointment um phun adang kal ding phun eh vai ki mo ko hei ti le amah thlah duh ah khan ka van hngak. Cuti cun ka hel bak i thlaruk chung ka hel a fawi bak lo. A ruang cu kei kha zuhmawmnak ei le din a din ei mi ka si ah ka credit chia tuk. Cu chap chap ah anmah Senthang le tlangval pawl a hlei an sur khua tlangval pawl si. A pa sinah an van chim le pa te timi pa kha ti Malaysia puaisa inn ah um inn man zong pe bal lo zu lawng te din peng mi hrok bak si. Washington rak phan nungak pakhat nu pakhat tuai lengmang le ka selo le selo pakhat man chim ka thang an chiat le ka bot ka credit tum lo lo cu mah cha hin a pa nih hin a ka rem bak lo an chim ning ka van chiat ah voikhat cu biakinn donmi motor kan mah han mok mok kan si le don thlah tu kan si le mi thar pawl kha biakinn ka von thlah bak ah khin ka von thlah dih hnu ah anmah family ah khan ka va kal i motor ka va phak cu kuak cu khullak in ka phak cu biakinn motor ah khan a pa nih ka hmuh sual cu bak cu a credit a tum chinchin ti bia si maw kuak zu mi pa zudin mi pa puaisa inn ah inn man pe lo mi pa tiah khan a si tiah a zeitin man a kan uar kho lo cucaah khan kei zong ka zuam khunnak kha si ve kai zuam zeitin kai zuam tiah cun an case worker te sinah ka va kal i an konglam vialte le appointment an nei lai dingmi ni vialte kha ka va lak le an kal lai ding lam fatin tiah ka va um peng. Tong kho lengmang kha si. A herh zong ah herh lo zong ah hin he chat tiah khin kai zuam a caan caan ah hin an inn hmai na ah kheimo nganpi ka va cawk ka va cawk le inn hmai ah ka va chia innka kha ka van king ta le ka zaam tak innka an on ho man an hmu lo keimo cu an lak ti bantuk an lam kip in kai zuam ka rak duh taktak an nu hi ka rak dawt bak ko nupi ding bak ah ka chan chung ka ti lai maw ka voi khannak dawtnak takin ka dawt i mah ca kai zuam bak ve pum chung vialte zong hi midang ka zoh bal lo amah lo te ka zoh peng amah um lo ahcun minung tling lo si cuticun thlaruk chung cu ka hei helh ve i tlawmpal cu kan i naih pah cang na a phi ka hmuh lo a nu le pa vanchiat ah thlakua kan khua a um i rian an hmuh lo mah ca khuatelei ah sathahnak ah ṭuan dingah ṭhial dingah vanlawng ticket an cawk cang Vanlawng ticket an cawk cang thial bak ding si. Thlakhat te lawng ai duh. Thlakhat mas lo ni 22 lawng ai duh cang. Zarhpini a rak phan i an thial cang lai tiah vanlawng ticket ka van hmuh hnu ah ka ngaihchia. Le zeitin tuah ding a thei lo. Cubak cun pum lio ah Sunday service ah leng ah zei tuah ding a rak chuak ka thei lo a rak chuak. Kei kha sound system control cu ka rak si ve tikah ka van hmuh bak ah van ṭhat ka va dawi. Ka va dawi le hallway ah ka va dawi a kut kha thap ti ka van tlaih. Ka van tlaih le rata ka ti le ka van ṭhu ta tiah hallway ṭhut in ma ka ṭhut ter. Ṭhut ter i ka thlah bak lo. Kha a phi ka hal. Na ka daw maw daw lo ka let. A phi ka pek. Na ka pek hlan lo chung kan thlah lai lo ka ti. Biakinn chung zarhpi ni sermon lio pum lio bakin nungah a phi hal cu keimah. Amai sen dih cang. A ṭih. Ka pa a ra hai a ka sik lai nangmah cu a van ti le na pa le pa lo ka buai lo. A phi ka hmuh ahcun ka hna ngam lai i amin ka lung kai sak khawh lai timi te kha ka ruahchanmi si. Na hmurka chuak bang ka duh ka ti le mah ca hin thlah dawh ding ka si ti lo. Ka umtu dan kha minute pahnih thum ka tlaih cang cu a en len ko na nga ti lo. Midang pawl zawn nutung pawl nau pawl an um pa cu an zoh cang cu maw an ning zak ngai cang cu. Cu ba cu a phi pek lo hi pa thlah la lo tiah theih le a ka zoh le din tein kan dawt tuk ve tiah a von ka leh. Ka ruahchan tuk lo nain ka duh pah le theih ka duhmi te thlaruk chung ka van i hel i theih ka duh tukmi te bia ka van theih tikah kai lawm bak lai timi cu nan ruah khawh ko lai ka zumh ko. Kai lawm tukmi min hmaipi hi hiti pin um hnga maw aw van ka zoh piak law nangmah bantuk piang. Na ka dawt maw? Oh, salai ma? Oh, na ka dawt ti? Salau cu kaa lawm tuk nak ah theih ka duhmi bia te ka van theih tikah biakinn a si ti zong ka philh i a au bakin ka au i a hlok bakin ka hlok i yes tikah ka thazaang dihlak ka au si lai. Pastor pa nih pulpit cung a rak theih sual. Kan biakinn ka fate innka kha ai ong lio si le pate yang sia cang. Ani ka Falam si le siapa zeihmah si lo chim ko tiah biakinn le inn lo so ka buai ti lo. Theih ka duhmi bia te ka van theih ah hin kai lawm tuknak ah reaction timi kha i action a langmi cu i sum khawh si ti lo. Biakinn a si le si lo ka thei ti lo. Ka lunglawmnak cu ka kut ka ke ka pum ka min hmai ah a lang. Cuman cu minung nih chimmi bia te si. Atu cu zungzal ca i a hmun dingmi thlarau bia kan theih. Hallelujah! Thlarau bia kan theih, thluachuah bia kan theih, nunnak bia kan theihmi cu minung bia kan theihmi kan i lawmhmi nak man nih a let tampi in i lawm ding kan si. Hallelujah! Cu kan lunglawmnak cu a lam kip in langhter ding a si cu. Bawipa hmai ah kan lunglawmnak, Bawipa hmai ah kan thanuamnak cu langhter bak ding a si. Jesuh nih Jerusalem khua lei ah la fate cit in a kal tikah khin a tuahsermi khuaruahhar thil vialte ruangah ti mipi nih cun Hosanna Hosanna tiah an thangṭhat i puan an phahpiak, olive hnah an phahpiak, sunglawi takin Bawipa cu an dongh i an thangṭhat a ti. Cubak cun Jew mi cheukhat, Farasi mi tlangbawi cheukhat nih Jesuh kha an caak i Bawipa a saya na zultu nak i daitir a ti. Daitir, auter hlah, hnachiatter hlah ti Jesuh nih a lehmi thasang ka lak to. A lehmi zeiti? Hina an dai ahcun aho dah au lai te? Lungte kep hrimhrim an au sual lai te. Hina an dai ahcun lungte an au sual lai an te. Nu le pa hna, Bawipa nih a khammi hi lungte a si lo. Bawipa nih a khammi hi thington si lo. Bawipa nih a khammi cu kanmah minung hi si. Cucaah Bawipa nih thing le lung sin i thangṭhatnak thei ding ah ai ruahchan lo. Bawipa nih nangmah sin in khan thangṭhatnak hla sak ding ah le lawmnak bia chim ding ah a ruahchanmi cu a si. Lungte au hlan ah kanmah kan au hna lai. Hallelujah! Sunparnak kan pek hna lai, kan thangṭhat hna lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thangṭhat tlakmi Pathian, sunpar pek tlakmi Pathian a si. Cu Jerusalem chung a luh lio ah group pathum um tiah ka chim tawnmi. Pakhatnak group a thangṭhattu an si. Jesuh kha sunparnak an pek. Second group a soiseltu group. Sile group pathumnak te zeidah salai ti nan ruah? Thangṭhattu group nan hmuh cang. Soiseltu group nan theih cang. A pathumnak hi zeidah salai? Ka van chim lai, ka van dihter cang lai. Van ruat ta, van ruat ta. Pakhatnak thangṭhattu group, pahnihnak soisel thangchiattu group, pathumnak te. Ha? Lai holh va chim siak ko. A zohtu pastor chim hlah tiah tuna kan chim ko nan siapa. Thang zong an thangṭhat lo, soi zong an soisel lo. Zeidah cang tiah rak zoh sawhsawh mi te an si. Tuzan ah cu group phun thum lakah a thangṭhattu maw na si lai? A soiseltu maw na si lai? A zohtu sawhsawh maw na si lai timi cu nangmah duhthim si. Kei cu zohtu sining ah ka duh lo. Kei cu soiseltu sin ka duh lo. Thluachuah a ka pektu Pathian hmai ah ka thanuamnak ka langhter ko lai. Nunnak a ka pektu kan Bawipa hmai ah kan lunglawmnak kan langhter ko lai. Siangpahrang a si zong ah a siangpahrang sinak a gong te kha pawl zoh lem loin thluachuah pektu hodah a si ti a philh lo i Bawipa a thangṭhat bantukin peknak lei zong ai biatak, caan pek siseh, chawva pek siseh, thangṭhatnak lei zong ai biatak bantukin nang le kei zong kan thanuamnak, kan lunglawmnak Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim chinchin lai. Hallelujah! Na pawng ṭhumi voi khat te van chim kan dih te cang lai. Hiti te van ti ta, na huam lo si le rak ka zoh chung ri ko van ti ta. Na huam lo si le vun ka zoh chung ri ko kan thangṭhat ti na lai. Hallelujah! Bawipa nih an dawt caah nan i lawm maw? Bawipa nih nunnak an pek caah nan i lawm maw? Bawipa nih an khamh caah nan i lawm maw? Zungzal nunnak a lak te an pek caah nai lawm maw? Hika Adelaide ah Australia ram ah dollar ei khawh thluachuah an pek caah nai lawm maw? Pathian nih a biathli a biatak an cawnpiak caah nai lawm maw? Na thlarau mi an awnpiak caah nai lawm maw? Cu lawng si rih lo, thluachuah pek lawng si rih lo, hi nakin tam chinchin mi thluachuah an pek chap rih lai. Hallelujah! Atu in na co ciami thluachuah fate ah lawmhzia na thiam chinchin i na kal hlan ahcun tam chinchin a ruah a ra te lai. Thluachuah ruahpi a sur lai, thlarau ruahpi a sur lai i tei nun kan hmu na lai. Hallelujah! Cucaah zumh awk tlak te kan kal hlan na lai. Chim lengmang ahcun a rau tuk lai. Thangṭhat a duhmi paohpaoh von dir u si law thangṭhatnak hla kan sak ṭi hna lai. Zaangfahnak te musician pawl kha von kai u law Van Zion timi hla kha sunparnak kan pek ṭi hna lai i cuzan cu cawning a zan si ko ca thaizing ah sianginn um lo, thaizing ah rian zong um lai lo ca khin zalong tein Bawipa sunparnak kan hmang ṭi hna lai. Kan in hal tuah lai. Na kut na ke thil ṭhalo tuahnak ca na rak hmang bal ko lai ti ka zum ko. Na ka hi bia ṭhalo chimnak ca kan na hmang bal ko lai ti ka zum ko. Na pumpi hi thil ṭhalo tuahnak ca hmanh ah na sian si ahcun Bawipa sunparnak ca na sian maw? Bawipa sunparnak ca na kut na sian maw? Bawipa thangṭhatnak ca na murka na sian maw? Bawipa thangṭhatnak ca na ke nai sian maw? Nan dam maw? Ai hlok khomi nan um maw? Koi a dammi paoh von hlok ta na usih voi hnih hrawng nan i hlok kho maw? Alright, alright, sile. Alright, kut a dammi vialte na kut von sam tuah usih. Alright, thank you. Kut von beng tuah usih. Alright, sile. Keng a dammi vialte von i mer ta usih. Nan dam maw kan von ti bia kha si. Alright, sile aw chuak khomi vialte Bawipa kan dawt tuk tiah von au ta usih. Bawipa kan dawt tuk. Alright, kan dihlak in kan aw a ṭha, kan kut a dam, kan ke a dam, kan ke kan pum a dam ca Bawipa sunparnak peknak ah kan thazaang, kan thanuamnak Bawipa hmai ah kan langhter hna lai. Hallelujah! Zeitluk tiangin kan thangṭhat ti khawh lai ti kan hngalh lo. Zeitik tiang kan nun khawh lai kan thei lo. Caan ṭha um lio te ah kan caan ṭha cu Bawipa sunparnak caah kan hman hna lai. Kan dihlak tein Van Zion timi hla sunparnak kan pek ṭi hna lai i kan laam ṭi hna lai maw? Alright, one, two, three, four. Van Zion fanu fapa rual hna tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang ti a chuai lam a si. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami kan Pathian thangṭhat hi a nuammi thangṭhat. pa u le nau hna, David cu thluachuah a pektu a Pathian a philh lo. Minung mithmai nakin Pathian mithmai a zoh deuh. A caan Bawipa caah a siang i Bawipa nih thluachuah a pekmi chungin a chawva Bawipa caah a siang. A nunnak in thangṭhat nun a nei i halchom ruangah a phung men in a pekmi pakhat hmanh a um lo. Dawtnak le lawmhnak taktak in a pek caah aho thawng in dah thluachuah ka hmuh ti ai fiang ruang i cu bantukin mah lungthawhnak in a pekchanhmi raithawinak le thangṭhatnak kha Bawipa nih a duhmi a si. Cucaah tuhnu ah ka rak kir ṭhan lai i a tluk ciami David in a rawknak vialte ka remh ṭhan lai, ka sak ṭhan lai a tinak cu Moses cu cu Pathian nih sak dingin a fial ruang i a tuahmi a si. David tu cu fial chom ruang i tuahmi a si lo. Amah lungtho tein dawtnak a fian caah a pekmi a si. Nang zong pek lo a ṭha lo ti ruang men ah mi nih an fial ruangah Khrihfabu phung si ti ruang men i lungtak si loin na pekchanhmi cu Bawipa ai lawm kho taktak rih lai lo. Cucaah a phung men in pe duh ti hna lo sih. A phung men in nek chom in tuahmi fialmi ruang i tuahmi si ti lo in hi tluk a kan dawtu Pathian a liam ciami kan caan chung vialte lawng si loin hmailei zongah a bawi ṭhutdan i a pawng i ṭhutter i a sui luchin le deirel arfi sinak tiang in pe a kan timi cawisan a kan timmi cu kan Pathian cu dawtnak le lungtak tein David bantukin fial chom ruang si loin dawtnak thawngin thangṭhat hna u sih law lawmnak bia chim hna u sih law kan nunnak a dihlak in Bawipa sinah pe ṭhan hna u sih. Hallelujah! Cu lungthin cu Pathian nih a duh tukmi a si. Cucaah minung nih cu lenglei muisam an zoh lai na kei tu cu lungthin ka zoh tiah Pathian nih David chiti a thuh hlan ah Siang Samuel sinah a chimmi a si. Kan dihlak te Bawipa a phung men in ka rak kalmi kai biatak lonak vialte ka ngaithiam. Tuzan i sin thawk in David siangpahrang pa bantukin Bawipa a zeilei paoh te a lamkip in kai biatak ve cang lai. Nangmah lawmhtertu thlarau lawmhter nun Bawipa lungton dingin ka nung ve cang lai. Ka pum cu nangmah thawngin ka nunnak cu nangmah thawngin a si bantukin nangmah caah le nangmah duhning tein ka nun ve cang lai Bawipa. Ka thlarau min na ka on piak caah kai lawm. Thlen a herhmi vialte ka thlen ve cang lai. Thiang Thlarau lam ka hruai ko tiin pum apnak, lawmnak biachimnak, thlacamṭinak, bawmhalnak thlacamṭinak kan nei lai i keimah thluachuah peknak tu in tuzan kan i hawikomhnak kan dihter chung lai mu. Kan dihlak thlacam ṭi ko usih. Bawipa, na cungah kai lawm. Amen. Bawipa. Oh, hallelujah. Amen. Amen. A zungzal in kan dawtu ka Bawi Jesuh. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa. Amen. Ka Bawipa, ka Pathian nangmah nih lam na kan hruai caah hin a si. Hallelujah. Ka Bawipa, na cungah kai lawm. Ka Pathian nung na cungah kai lawm. Na salpa David cu aho nih na thluachuah a ka pek tiah thluachuah petu nangmah an philh lo. Minung mithmai nakin nangmah mithmai a kawl i minung lungtonnak in nangmah lungton Bawipa ai zuammi na salpa David nun in a kan cawnpiak bantukin fial chom ruang i tuahmi a um lo. Bawipa nek chom in tuahmi a um lo. A dihlak i phung le lam ruangah tuahmi a si lo. Dawtnak ruangah Bawipa thluachuah petu nangmah na si ti a fiang ca tu ah Bawipa ka Pathian nu a nunnak cu nangmah caah na pekmi thluachuah chungin nangmah ca an pek ṭhan bantukin tuzan ah na fanu na fapa le vialte hna nih hi thawngṭha an theih hnu ah hin Bawipa thluachuah muh duh ruang i ai zuammi a nungmi si ti lo hi thluachuah a co ciami kan si cang caah thluachuah co chap lai dingmi kan si caah Lunglawmhnak in a pemi fanu le lunglawmhnak in thangṭhatmi fapa le lunglawmhnak in na caan na rian ṭuanmi si dingin Bawipa na fale vialte Jesuh min thluachuah ka pek. Thiang Thlarau kai lawm. Kan phu kan tok kan fel kan ṭha kan i zuam ruangah kan hmuhmi pakhat hmanh a um lo. Na vel thawng lawnglawng in rel cawk lo hi vial thluachuah na kan pekmi cungah Bawipa kai lawm. Zungzal nunnak na kan pek ca Bawipa kai lawm. Ram ṭha ram nuam Mirang ram na kan phanter ca Bawipa kai lawm. Hi bantuk biakinn ṭha ṭha building ṭha Bawipa kan man khawh ca Bawipa na cungah kai lawm. Sound system ṭha ṭha man khawh na thluachuah na kan pek ca Bawipa kai lawm. Dollar ei khawh na thluachuah na kan pek ca Bawipa kai lawm. Inn ṭha motor ṭha ei le din thaw thaw ni puan dawh dawh na kan pek ca Bawipa kai lawm. Bawipa cu nakin na dawtnak na kan theihter ca Bawipa kan i lawm khun. Na biathli na biatak Bawipa na kan pemter chinchin ca Bawipa na min thangṭhat ko seh. Hi lawng man a za rih lo i kan hmailei ah Bawipa hi nakin a let tam tukmi thluachuah a lamkip in co dingin na kan tinhpiak caan na min thangṭhat si ko seh. Na pawng in na bawi ṭhutdan tiang in cawisan na kan timh ca Bawipa na cungah kai lawm. Bawipa hi na fale vialte nih thluachuah a to a co tuk cangmi fanu le fapa kan si ti fian bu in lunglawmnak le dawtnak le lungtak tein nifa tin tein siangpahrang David bantukin zohchunhawk tlak takin nangmah na lungtontertu fanu le fapa si dingin Jesuh min in thluachuah ka pe. Nek chom in pekmi si ti loin lawmhnak in a pemi si dingah thlen pek cang ko. Fial chom ruang i tuahmi si ti loin dawtnak ruang i tuahmi fanu fapa si dingah thlen pek cang ko. A phung ruangah kalmi si ti loin thangṭhat tlak Pathian si ca, bochan tlak Pathian si caah le biak tlak Pathian na si ca tu a biakmi si ding Jesuh min thluachuah ka pek. Tuzan ah nungmi Pathian thangṭhat dingah le a nungmi Pathian bia hrawm dingin rami u le nau nan dihlak cungah a dong lomi Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikom cawnpiak lamhruainak cu zungzal i zungzal tiang nan dihlak cungah um camcin ko seh. Bawipa nih daihnak in lamhruai cio hna seh. Kai lawm.